Question! Makasarang bala ang isa ka tawo sa paglakat sang napulo ka adlaw nga wala tulog-tulog? Hipolito, sabat! Oo, ma'am. Kay gatulog man siya kung gabi. Next question! Hoy, Sinfroso! Bugtaw! Ma'am? Yes, ma'am? Question! Kon may ara ka 3 ka apple, kag 4 ka orange sa imo isa ka kamot, kag 4 man ka apple, kag 3 ka orange sa isa pagid ka kamot, ano ang ara sa imo? Mayara ako dako nga kamot, ma'am. Ay, salamat. Medyo dutay na lang na-confine subong sa COVID, Chay. Oo, huling. Kita mo, madamo na subong ang nagbukas ng ilang mga negosyo. Pero, Chalvina, may ara pagig kuno nga nagalagas nga virus. Ara pang Delta. Kag amo man ang Omicron. Ate ako ya, nagapati nga makatibawas man kita subong sang kabudlay. Kag inang virus nga ina, do pariyo mo lang na isang trangkaso. O galing, may ara gid diya nga maluya gid diya nga magpabilin kita nga mosmos sa kaimulon. Sino, Chalvina? Si Buklan! Man ni nga tawo, may saon. Ha! Amo na, wala nagaayong bukol niya. Kag masampawan pag isang lain nga bukol. Ha! Do pareho bala sinang ginatawag nga bukolitron. Ay ako ya huling. Luyag ko ya nga magmaayo na ang tanan. Magluwas lang niya kay Buklan. Kag kinahanglan, magapabilin siya nga Buklan. Hasta sa katapusan niya paghukom. Abi dali di anay. Bakal to anay sang sibuyas dahon. Pilion mo gid ang dalagko, ha? Ano ka dako, Chotagol? Daw pariyo kadako sang barikos. Nan, kita mo huling? Ako naman ang ginapabatian sang Buklan nga inaho. Ikaw manabing nag-una, Chalvina mo. Anay ka gani. Ano ka? Nagapasip-sip ka kay Buklan? Kay naluyag ka sa iya nga hinablos nga si Mumoy? Wala, Chay, Ano nga bala? Nagakadulaan kagilang sambuot kung makita mo si Mumoy. Wala gidlong. Ay, huling. Hindi na ako pagbutigi. Man nagpamangkot ako sa imo kahapon, kundi ng habon. Te, anong sabat mo? Ato kay Mumoy. Gali ato kay Lolo Mores ang habon. Hindi ka na magtanga-tanga pa. Kaya nagaluto ako sa pinamalhan nga tangige. Wey! Tangigi ka da? Dali bakal na to sibuyas dahon. Ang dako ginang pilion mo, ha? Daw barikos bala ka dako. Parehas ang aton kasilingan nga may barikos.
Sibuyas lang! Inabalang sibuyas balang nga manipulon. Inabalang daw bukol mo kadako buklan. Buklan! Barikoson, barikoson, barikoson! Buklan, buklan, buklan! Ari nako, day Rusing. Uy, ikaw gali tring-tring. Hala! Nga amoy ng dagway mo. Kadamo sang lunang mo. Oo, day. Ano kay nahulog ako sa tamburong? Ano? Nahulog ka sa tamburong? Oo, day Rusing. Ano kay kadamo sang tubig? Ay kay balo kaging nga bago lang natapos ang bagyo. Oo man gani, day. Bago lang natapos ang bagyo. Pero nagasurvey, kuya. Nag-survey ka? Anong gina-survey mo? Ang mga balay nga nagkalatumba, day eh. Kagday Rusing, kadamo gid sang balay nga nagkalatumba. Apang mas madamo ang nagkalahulog sa tamburong. Puti, ano gid kun madamong nagkalahulog sa tamburong? Kabalo ka, day. Ang nagakalahulog sa tamburong, nagabalatian. Nagabalatian sang COVID? Hindi. Sa TV? Day Rusing, makaluluoy man si Lulit. Ginakigan siya sang iya ama. Kag nga agi nakigan siya. Ginpabayaan niya kuno nga magkaon sang tanga. Ang bata nga iya ginabantayan. Amo na nga naakig sa iyang iya ama. Sa dason kuno, patoro na gid ni Lulit. Nga hindi magkaon sang hilaw ang bata. Kundi, luto na gid. Class, una subo nga adlaw sang aton face-to-face nga klase. Gani, kinahanglan nga magpakilala ka muliwat sa inyo mga classmates. Yes, ma'am! Ikaw dira sa likod, bata. Ikaw ang una nga magpakilala. Please stand up. Ako si Maria Pipa Rosalinda Di Maguba. Karon class, isugid sa inyo mga classmates kung ano nga Paskwa ang inyo ginpangayo kay Santa Claus. Ikaw una, Hipolito. Nagsulat ko kay Santa Claus, ma'am. Nga hatagan niya ako sang manghod nga babayi. Nagsabat siya nga pagkatuon ko lang to si nanay sa iya.
Ay na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani
sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. Paradyo Bombo! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Bahin sang nagligad. Batok sa buot sang duha ka bata ang ginasugo ni Nemia sa ila. Apang wala sila sang mahimo, kundi ang pagtuman. Kaginsugiran ko si Sinyang sang ako nahibalaan parte sa duha ka bata. Isa ka adlaw sina, nabalaka ang duha ka bata, kay wala na sila sang may nakita nga basiyo sang butilya parang ibaligya. Nagakahadlok sila, nga basi kon sakiton sila ni Nemia. Diri sini nga bahin, padayunon ko ang kasugpon sang akon pagsaysay. Diri sa Provincial Jail. Nung John, paano ni karon man? Wala na kita sa may mapulot nga botelya kag mga salsalon. Oo man. Wala na be kita sang makita kay Mante. Naubos na aton pamulot mo. Ti, mano na lang kita sinikaronong. Basi kon nakigang kita ni Mama ni Mia. Ano kon makig siyaw? Kay amo man na matuod. Wala na kita sa mapulot nga salsalon kag botelya. Naubos na naton mo. Oo man. Pero, basi kon bakulon niya kita nong. Nga bakulon kita kay amo man na matuod. Amo na aton isugid siya. Kung magpamangkot siya kung nga nga pisos lang karon ng matag naton nga kwarta siya. Piso? Piso ang ginahatag ninyo ngayon sa akon? Haba, 5 kagatos pirming ginahatag ninyo sa akon, ah.
Wala nabi kami sa mapulot nga salsalon kag botelya mama nimya. Amo na nga, wala na kami sang mapakilo ni Edelbert. Daton, tamaran ka mo. Tuod na ya. Pamangkotabla si Edelbert. Oo, to na mama ni Mia. Hindi ako magpati. Hindi ikaw sugid, kay kami mapati. Ano? Anong siling mo, John? Kung hindi ka magpati, kundi ikaw sugid eh. Ah, gali. Bastos! Agay! Sakit siyang dulungan ko. Ngangagin ko rin at mo mama ni Miao. Wala man ko sasala. Hoy! Manding ninyo ako, ha? Kag kinahanglan, hatagan ninyo ako sa pagtaha. Tika, hindi ka man magpatis nga mo na ambal si mo. Kung matuod nga wala na kamo sa mapulot nga botelya kag salsalon, magpakilimos ka mo. Ano? Mapakilimos kami? Oo. Ubahan ninyong bayo ninyong ina. Kamagpangayo kamo sang limos. Patod nga hatagan kamo sina. Limsan kamo sa mga tawo. Nahuya ko na ya. Basi kung madamo sa nakakilala sa akon. Ano? Damo ka kilala? Hindi ka mag-ako nga kilala mo sila eh. Ipanginwala mo. Silingon mo nga nasaipan ka lang. Hindi niya pwede ya. Anong hindi pwede? Pwede, ina. Butig na ya. Nakaibalo ako. Apang hindi malain ang magbutig kung para sa kaayuhan mo. Ang kwarta nga makuha mo, para man sa imo. Makabakal kasi na sang bayo, kagun ano pa. Gani sunda ako. Oo. Halin sa eskwelahan. Magpalimos ka mo ni Edelberto, ha? Kinahanglan maihatag ka mga kwarta sa akon. Oo, mama ni Mia. Oo, ah. Nung John, mauba na kita sang bayo. Kay mapakilimos kita. Hindi, kuya magbabayo. Nung, makig na karon sa aton si mama ni Mia. May rason ko diya. Dire ka lang ha, kay may kadtuan ko. Ha? Di nung? Sa ako amigo. May baligya na silang asalan sa plaza mo. Dito ko makadto. Dira ka na. Ba, ato na si Nung John. Di na yan siya makadto man. Hala, akigan kini siya karon ni mama ni Mia mo. Akigan kini siya karon mo. Dire ko mapakilimos sa may butika. Damo di tao nga nagaagi mo. Limos. Limsi man ninyo ang bata nga ilo. Maluoy ka mo. Limsi man ninyo ko ay. Sir, tagay ko sang limos ay. Nagapakilimos ka? Oo, sir. Wala pa ko kapanyaga mo. Yan ang ginikanan mo. Ato sa balay, Nagaano sila dito? nagatulog. Amo gali? Nagatulog lang sila? Nagatulog lang gali sila? Oo, sir. Ati Mayo eh. Wala ko kwarta. Sir, bisan piso lang ay. Nalang? Nalang mo lang ang piso? Wala ko di kwarta. Dito ka pangayo sa amay mo. Sige na bala, sir. Kigan ko ni karon ni mama ko. Pinadakop talang ka karon sa pulis. Oh. Gusto mo? Ay, hindi na lang, sir. Mahalin na lang ko ah. Hala. Ipadakop niya ako ko sa pulis. Mapuli na lang ko ah. Pangitaon ko si Nung John. Mapuli na lang kami sa balaya.
Hingpit sa buot ni John ang magpakilimos, gani ginbayaan niya ang iya utod. Samtang, si Edelberto naman, nagpadayon ini sa pagpakilimos. Apang ginakigan siya sang tao, nga ginpangayuan niya sang limos. Sa pagpadayon ko pagid. Wala ka saan napakilimsan? Wala, Nong. Wala nila ako ginahatagan. Katambo ko no sakon mo. Ano? Oo, Nong. Katambo ko no sakon. Gani, hindi nila ako pagatagan sang limos. Kung nagsiling pagana ang tao, nga ipadakop niya ako no ko sa pulis, Nong. Ha? Oo. Nong, akigan kita sinikaroon ni mama ni Mia mo. Ako gani, wala man siyang napakilimsan. Dito ko yung nag-istambay sa amigo ko nga may asalan sa plaza. Amo gali, Nong? Oo. Dali na, mapawali na kita. Nong, nadlo ko galing, Nong. Hindi ka bila magkadlok. Akong may balaw. Maayo kay ari na kamo. Kay na pang hulat ko sa inyo. Ote, dinanggin pa kalimsan ninyo? Juan? Wala kami saan napakilimsan. Nga ahaw. Ngang wala ka mo sang dala nga kwarta. Hindi gani sila maglimos sa amon. Nga ahaw. Katambo ko no sa amon, nga mapakilimos kami. Amoy ng ilasiling? Oo. Agkon magsige, pakuno kami sang pangayo sa dalan. Ipadakop kami sa pulis. Dason, amo na ang pagsulundan. Wala sang nagapakilimos sa dalan. Kung may magpakilimos kuno sa dalan, dakponin na sang pulis. Kag ipakaon si Ido. Kag nagpati ka man? Kadako na sa imo. Tiya mo man ang matuod. Hindi ako magpati sina. Butig ina. Pero, hindi ko no sila magpati nga nagapakilimos kami. Kay katambo ko no sa amon. Hindi ba Nong? Kung amo sina, paniwangon ko kamo. Ha? Paniwangon mo kami? Oo. Hindi ko kamo pagpakaunon. Hasta nga magniwang kamo. Hala? Hindi ko. Karon, masakit na karon ang tiyan ko. Hipas Kinahanglan nga magniwang kamo para nga linsan kamo. Hindi na yan pwede. May sweldo si tatay nga ipakaon sa amon. Ano? Ano nga sweldo, ha? Kadyuta lang sang sweldo niya. Wala sang madamo nga nagasugal sa bungo sa kasino. Manpigadong ekonomiya. Ginorot ni nakawat. Kundi silang paniwangon parang madudla. Nga hindi na sila nga magpangawat. Ano? Huy? Makaibalo ka na magsabat sa akon nga animal ka? Ano ka? Maalam ka pa sa akon? Ha? Maalam ka pa sa akon? Hindi Pero mo man na matuod. May kwarta perme si tatay nga ginatag si mo. Gali. Ginapanilagan mo ako? Hindi Wala ko yaga panilag. Pero, hindi niya gusto nga paniwangon mo kami Kay para nga limsan lang kami. Basta. Amoy ng buhaton ko. Hindi ko ka mapagpakaunon sang madamo. Kag hindi ka mo magpanugid kay tatay ninyo, ha? Hoy, John, sa tiun nga magpanugid ka, makatilaw ka sang kastigo sa akon. Amula ning sudan ta, sa kabilog nga tabagak, kag tungaon pa namon ni Idel.
Oo. Ang walang anay ng sudan ninyo. Hindi, kunaya. Nagakatulong tutunan ko. Gusto ko hotdog. Ay, may ginpatago ka sa ako nga kwarta, haw? Ang kwarta ni tatay eh. Hoy, wala na sang ginahatag nga kwarta sa akon si tatay mo. Kay man, wala na sang kwarta ang mga tao nga ginatip sa iya. Gani ka mo, magbulig ka mo sa magpangita sang kwarta. Tawag mo ako, tay? Oo. Nga agin bastos mo ang manding ninyo? Ba? Wala. Wala ko yan nagbastos sa iya, tay. Ginasabat mo sa kuno kung nagalaygay siya sa imo? Ngaw, anong sabat ko kuno, haw? Gintudluan niya kamo ni Edilberto nga magkaon sang uga. Kay base kung sa pilakadlaw madulaan ako sang ubra. Pero hindi ka kuno magpati sa iya? Ginsabat mo ba siya sang binastos? Wala. Wala ko yan nagsabat sa iya. Siya yung nagbastos. Manbutigon siya. Ako'y... Tay? Nintampa mo ako, aw. Bastos yung matuod nga ni Malcano? Bastos ka! Bastos ka kung magsabat sa mga tigulang sa imo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo. Mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag Food and Water Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe! Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang mo sarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo,
masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nagasakot ang kalipay kag kaluoy ni Richard, bahin sa natukiban niya nga natabo sa iya si ni Eloy. Gani pa tayo ng pagpangusisa niya kay Glenda. Sa pagpadayon ko pagit. Mahibalan gid naton ina. Kung mahimo na siya nga makahambal, Richard. Apang kinahanglan sa mahinay kag amat-amat lang nga paagi. Makahibalugid kita kung ano ang natabo sa iya sa sulod sang malawig nga panahon. Sa sulod sang malawig nga panahon sa iya pagkadula diri. Mahimo ko bala siya nga makita? Nga hindi. Apang sa amat-amat lang, Richard. Naglain bala ang ulo niya? Nagbuang bala siya? Hindi gid man sa amo sina. Apang may kun ano nga mga butang, agud nga hindi siya makahambal. May nagpaandam sa iya nga kung maghambal siya sang bisan ano, may malain nga matabo sa iya. Kag amuin nga sang ulihi, wala na siya naghahambal. Magluwas lang sa pila ka tinagha nga masarangan niya nga sambiton. May jutay lang nga paghalog sang tornilyo niya sa ulo. Bangod siguro ina sa iya mga pag-antos nga naaguma niya. Patsyon ko ang wala ko sa huya nga amay. Patsyon ko siya. Nga nakahimo sa sini. Nga My God! Nga ginpalayuan ko siya kay ina. Gintalikdan ko siya. Bangod nangilad ako sa pagtulok sa ginasuksok niya. Ano ako nga klase sang anak? Wala akong maguna-huna. Nga siya gali ang akong Iloy. Nga ginapangita ko santo. Siya gali. Patsyon ko ang ako na may. Patsyon ko siya. Richard, please. Hindi ina makabulig sa imo, Iloy. Hindi. Duha ka butang lang ang ginabatyag ko sa iya. Kaakig kag kahadlok. Nagapungko siya sa iya paborito nga pulungkuan sa mansyon. Daw hari siya kung magmandar. Nga kung hindi ako magpadayon sa akong pagkadoktor, hindi ako makapanubli sa ila mga propiedad. Kung maglalis ako, hindi ko na ako makapanubli sa iya mga manggad. Ang iya manggad nga naghalin sa korupsyon. Kag hasta subong, amoy nang ginabuhat niya nga pagpamahog sa akon. Kag subungan na kay balo na ako. Wala na ako mahadlok sa iya. Kung hindi man ako makakuha sa iya bisan isa ka sentimo, hindi bali sa akon. Hindi na ako interesado sa iya manggad. Kung magpanumdum na ako sa ginbuhat niya sa akon, Iloy, sa iya pagpaantos,
Mapatay ko siya. Patsyon ko siya. Patsyon ko ang wala sang huya. Alexander, ano ba lang buhaton ko? Sugiran mo siya kung anong nabatyagan mo bilang isa ka anak sa ginbuhat niya. Oo, sugiran ko siya. Apang hindi ko na pagbuhaton nila subong. Base hindi ako makapugong. Luyag ko lang na makita nga ako ni Loy. Luyag ko kung tani. Richard, ara siya. Nagakatulog siya. Siya nga po ni Loy. Siya gina nakita ko dito sa ospital. Nga nagapungko nga isahanon lang. Kag nagapanago sa coat nga to. Malapsi siya. Kag manhiwang kayo. Kag samtang ginahimutaran ko siya. Dagadugang ang akong kaakig sa akong amay. Sigin himo niya sa akong iloy. Sa subong, ang luya ko nga buhaton. Amo nga hakson siya. Kag isiling nga wala ako malipat sa iya. Wala ka madula sa kasing-kasing ko, mami. Matahom ka kaayo. Mahumot. Kang ginasuksok mo, nga mo sinangakot, kag kalo. Nagapanumdum sa akon. Sang ginatipan pa ako sang nurse ang jutay pa ako. Ang nurse nga si Flora. Kag sunod sa iya. Naglakat ka. Nagsiling ka kuno. Nga mabalik ka na yun. Apang wala ka na makabalik. Naglakat ka. Nga karon ko palang ikaw makita, mami. Nga subong ka lang nagbalik. Nga kag karon nakabalik ka matuod. Nakabalik ka na. Apang amo na sinang kahimtangan mo. Bagon sa kasakit nga naguman mo. Mami, ginasumpa ko. Hindi na matabo liwat ini sa imo. Hindi ko ikaw pagpabayaan liwat. Hindi. Richard. Oh, nagmuklat siya? Kag nagtulok sa akon? Richard. Oh, mami. Ako. Mami. Wala ko ikaw gilayon makilala. Sang naghigan nga adlaw. Apang subong. Hindi ko na ikaw pagpabayan liwat. Hindi na ako maghalin sa luyo mo. Samtang nagabugtaw ka. Apang sugiri ako.
Diin ka magalin. Sinong nag-inakop sa imo? Sa sulod sang tuman kalawig nga tion. Wala naghalin si Richard sa luyo sa iya iloy. Kagin pangako niya sa iya kaugalingon nga hindi na matabo liwat ang mga pag-antos nga naaguman sang iya sini iloy. Sa pagpadayon ko pagi. Bella. Bella? Sino si Bella? Bella. Oy. Good. Good? Mabuot si Bella? Nice. Richard. Husto na ina. Hindi na siya pagpakapuyi pa. Mami, magpahuway ka anay, ha? Babalik na ako liwat, ha? Richard. Oo, Mami. Magpahuway ka anay. Hindi ako mahalin sa tupad mo. Kinahanglan mong pahuway, Mami. Nagpiyong na siya. Apang nagayom siya. Mami, pagkaluoy ka man. Ari naman. Sa mahibi naman ako sa kaluoy sa imo, Mami. Nasakitan gid ako. Bagon palangga kung hindi ka. Nakaibalo ako. Nga palangga ko man si Jackie. Ang akong girlfriend subong. Apang wala ini maghatag sang kasakit. Pareho sang nabansagan ko sa imo subong, Mami. Apang subong nga nakabalik na siya. Hindi ko naman mapabalik ang nagligad nga panahon sang bata pa ako. Ang akong paghulat sa iya sa malawig nga tinion. Naghulat ako sang tuman kalawig sa iya pagbalik. Apang hula man ako makahibalo. Nga ikaw gali atong nagtulog sa duta. Ka nag-antos ang kadugnaw kag kabudlay. Richard, natulugan na siya. Magbahuway ka, anay. Ari pa man diri si Alexander. Kinahanglan nga mahambal ko anay si Jackie. Kag kabay pa nga mahangpan niya ako. Apang sugiri ako, Glinda. Daw ano pa kalawig ang iya pagtiner diri. Kung mabato niya ang pagkaon, mapadugay pa siya sa sulod sang isa kasimana, Richard. Kuna mo sina. Mangaya ko sang leave sa ospital. Ibuhos ko ang akong tion sa pag-atipan sa iya. Ako ni Richard. Luyag mo po na ako, Mamban. Oo, David.
Malive ako sa isa ka bulan. Kag pwede bala anay nga ikaw mabulos sa akon? O nga, anong natabo? May natabo nga malahalon sa akon kabuhi. May kailabtanan ini sa tinuga nga palangga ko. Kag ilisip po na lang ang inadlaw nga nabilin. Luyag ko. Nga ara ko sa yatupad sa tanan nga tion. Madali na lang siyang mapatay, David. Sorry. Okay, basta ikaw. Maglib ka. Hasta san o kung kinanglan mo. Salamat kay David. Bye. Hello, Jackie? Richard? Makitay kita sa hindi madugay. Basi malipat ka, ha? Wala ako malipat. Apang hindi ka magkadto sa mansyon. Nga hindi ka bala makahalin dira sa ospital? Nakabunit ka na bala sang isa ka nurse dira? Jackie, magpamati ka. Hindi kita makitay karon sa gabi. Ano? Hindi kita karon magkitay sa gabi? Ano ba lang natabo sa inyo? Ano tabo sa inyo nga mag-amay? Hindi inibahin sa akong amay! Wala sa isang labot rin! Okay. Hindi ka na lang magsinggit. Hindi ko pa ma-explain sa imo subong, Jackie. Apang hindi na ako makikita sa imo karon sa gabi. Mga abyan, sunda sa pagpamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radyo Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangat.
Katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time in punto las 5 ang takna sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Maayong hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Yari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko bago, mainit-init pa nga mga balita dari sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Sabado, petsa 15 sa bulan sa Enero 2022. Kag yari naman ang pagdulong namon sa inyo sa mga balita. Una kita sa aton sa mga headlines. Transport Group sa Negros Occidental, aminado nga mabudlay patuman ang no vaccine, no ride policy, bangod driver ang mausisa sang vaccine card. Sentrong samahan ng mga super at operator sa Negros sa Mirado nga maganubo ang income sa mga driver kung ipatuman ang no vaccine, no ride policy. Samtang mga pumuloy nga gusto magpabakuna nagadagsa sa mga vaccination centers sa syudad sa Bacolod, bangod sa patakaran batok sa mga unvaccinated. Alkalde sa Pontevedra nagpasalig nga may tikang ang LGU agud hindi mangin super spreader ang vaccination sa gym sang Banwa. Violators sang election gun ban sa Western Visayas nagdangat na sa Siam. Negros Occidental nagapanguna sa may pinakamadamo nga violators. Mga kabalayan kay establishmento sa syudad sa Sipalay hindi pa fully energized malapit isa ka bulan halin sang paglabay sang Bagyo Odette. Amoy at dumakabombo ang aton si mga headlines. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Sa ato nagapaunang nga balita sa detalye sini, aminado ang mga drivers and operators sang pampubliko nga salakyan diri sa probinsya sa Negros Occidental nga mabudla ipatuman ang no vaccine, no ride policy pananglitan ipatuman ini sa Department of Transportation nationwide. Sunod sa DOTR, ang no vaccine, no ride policy ang mag-take effect sa National Capital Region sa maabot nga Lunes, Enero 17. Sa interview sang Bombo Radio kay Jesse Ortega, ang Secretary General sa Sentrong Samahan ng mga Super at Operators sa Negros, na usisa sang driver ang ukon mausisa sang driver ang pasero kung mayara ini sang vaccine card o kung wala kunyara sa terminal. Apang bangod madamo nga pasero ang nagapapara lamang sa higad sang dalan sunod sa kay Ortega, mangin malawig ang pagpundo sa mga public utility vehicle bangod nga magakadto pa ang pasero sa side sang driver agon ipakita ang yasini nga vaccine card. Ini ang magaresulta naman sa paggutok sang dalagan sa trafiko. Kung sa terminal naman ang pag-usisa sang vaccine card, ang pasero ang magasakay man gihapon sa pampubliko nga salakyan. Sunod sa kay Ortega, mabudlay ipatuman ang nasamit ka policy, bangod wala man sang konduktor ang mga jeep kundi nagaisanon lamang ang driver. Aminado naman ang Stone Secretary General nga wala sang pamaagi ang driver agud nga masiguro nga hindi peke ang vaccine card nga ginapakita sang pasahero. Sado kanya kabudlay ba Bomberlen. Number 1, gusto to nga buwan mangina kung dira ka man ako din sa mga highway o di langan lugar. Kaya para sa driver, pagkitao niya mga country mo. Kung wala sa card, kung hindi magtasado na. Ikadua, ang mga tao yung hindi sa diri sa sunod na syudad, ang iba lang pabaka makabakuna, hindi kinakatakay. Ang kabahin sa pagpahayag ni Jesse Ortega, Secretary General sa Sentrong Samahan ng mga Super at Operators sa Negros. Ginapaabot na sang sentrong samahan ng mga super at operator sa Negros nga magadubo ang income sa mga driver sa pampubliko nga salakyan kung ipatuman ng sang Department of Transportation ang no vaccine no ride policy nationwide. Sa tabi sang Bombo Radio kay Stone Secretary General Jesse Ortega, mabuhinan ng numero sa mga pasero bagod hindi man tanan nga mga commuters ang vaccinated. Sa Ortega, matamat na nga nagadamong numero sa mga pasero subong gani makaluoy man ang mga driver kung magjutay na ang mga commuters. Hindi man pata sa Ortega patakaran sa gobyerno nga
mga driver ang mabayad sa multa kung madakpan nga may unvaccinated passengers hanto sa nakabutang sa circular sang DOTR. Ining policy sunod Ortega ang isa ka sa isang pag-ipit sa mga driver nga kabayan sa pigado nga sektor. Sunod sa Stone Secretary General, nagdubo na gid ang income sa mga driver subong bagod kada semana pagbahal sa preso sang krudo kag sang gasolina. Kung magtayo yun ang kaperdihan sa mga driver sunod Ortega, madamo ang mag-untat sa pagbiyahe kag magabalik na lang sa kabanwanan agud nga magpanguma. Sunod kay Ortega, kung taning hindi na lang pa ipatuman sa gobyerno ang nasambit ka pulisa, bagod wala man sang driver nga nalatnan sang pasahero sang virus bagod ginadaho man lang ang plete kag wala man nagaisoroyhanay. Nabirwa ng ingam na mga dubo na. Mga dubo ginaya. Kay bando tayo kasi magkakain. Hindi subong matamat na nga nagka-recover na sila. Nagadamo-damo ng pasero. Dugangan pag hindi nga bigataan mo naman sa tungod yung nakabakuna. Hindi ka sakay sa jet. Tapos pwede naman ang guide. Dako naman nga uol sa driver yung Berlin. Mag-iwat ang pasero. Mag-iwat ang Camila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Stone Secretary General Jesse Ortega. Samtang nagdamo naman ang nagapabakuna batok sa COVID, humalin sang ipahayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga hindi makagwa sa balay ang unvaccinated, dugangan pa sang no vaccine, no ride policy na gapatuman na sa Metro Manila. Kaya sa aga nagbisita ang Bombo News Team sa Barangay Estefania nga nagapadagayan sa weekend vaccination kag hindi marubo sa 1,000 ang mga pumuluy nga nagpila sa Barangay Hall agud nga makapabakuna. Sa interview naman sa Bombo Radio kay punong Barangay Jerry Tingson, naghingyo ini sa city government nga magpadagayan sang weekend vaccination bangod hindi makapabakuna kung weekdays ang mayara sang trabaho. Sang tilikdan nga Sabado, hindi magdubo sa 2,000 ang nagpila sa Barangay Hall sang Barangay Estefania. Kaginalauman nga muman sini kadamo ang magapabakuna subong adlaw. Sunod sa kay Tingson, nagdamo ang mga nagpabakuna bangod may mga restrictions sa unvaccinated kang napahibalo naman sa mga pumuluyo ang gipahayag ni Presidente Duterte nga hindi makagwa sa balay ang wala na bakunahan. Ang syudad sa Bacolod ang may supply subong AstraZeneca, Sinovac, Pfizer, Moderna kag Johnson. Sa karon, nabakunahan na ang masobra 70% sa mga pumuluyo sa may Barangay Estefania. Nagayo po sa regular na vaccination every Saturday. So kanami sa result. Nakita na ba very effective. Kagang close out kita mo naman ang close ang vaccination. Every Saturday amo gid siya ang close ang vaccination. So hopefully tanan nato niyan vaccinated except do sa nagapagapig again nga continuous man ang atong napadayo. So ma-reach gid nato ni ang aton nga gina-target nga vaccinated nga pumuluyo sa barangay. Ang kabayan sa pagpahag ni punong Barangay Jerry Tingson sang Barangay Estefania, syudad sang Bacolod. Samtang sunod naman kay Maria Elena Jaime, ang nagapuyo sa Celine Homes, nagpabakuna ang iya sini pamilya agad safe sila sa sulod sang balay. Subong nga adlaw, second dose na ang ginatublok sa ila. Kay once nga hindi ka magpabakuna, do wala na ka privileges bala sa imo nga bala kay ang bakuna subong do hindi na do wala na sa sang tao ginatangkilik nga para mag-save sa COVID. Para do safe bala sa pamilya man ikaw nga may mga bata bala safety daw hindi nagdala magdamo kag ang safety sa COVID-19. Second dose na mo tanan. Father ko pa lang. Oo. Nang maliti WD na siya. Okay. Ang kabayan sa pagpahag ni Maria Elena Jaimes ng Celine Homes, sunod naman sa 17 anyos sa si Piro John Yanong sa Purok Pag-asa, Barangay Estefania, nga sabahin sang napilitan ini nga magpabakuna agud nga maka-avail sa mga pribilehiyo nga para lamang sa mga vaccinated. Sa piyag sini nagpanugyan si Yanong sa mga wala pa nakapabakuna nga voluntary lamang ang vaccination. Kay once nga hindi ka magpabakuna, do wala na ka privileges bala sa imo nga bala kay ang bakuna subong do hindi na do wala na sa sang tao ginatangkilik nga para mag-save sa COVID kundi para ma-avail ang mga privileges nga ginahatag sa mga vaccinated na like for example na hindi ka kakaon sa mga fast food restaurant nga kung hindi ka vaccinated. Na aya karon amo pa ng voluntary para sa ila. Ang kabahay naman sa pagpahayag ni Peter John Yanong sang Purok Pag-asa, Barangay Estefania.
Aminadong opisyal sa Emergency Operation Center sa syudad sa Bacolod nga overwhelming ang suporta sa mga pumuluyo sa Barangay Estefania sa vaccination program sa gobyerno. Labi na nga may vaccination kahapon o kung vaccination gihapon kung Sabado. Sa tabi sa Bombo Radio kay EOC Deputy for Medical Dr. Chris Rongon madamo ang nagpadulong sa Barangay Hall agod nga magpatublok sa first dose, second dose kag booster shots. Sa nagliga sa Sabado suno kay Rongon 1,700 sa nabakunahan sa Barangay Estefania kag mahimo nga matupungan man ini subong nga Sabado. Suno sa EOC official nga available ang tanan nga brand sa bakuna nga ginatagan sang food kon ginatagan sang Food and Drug Administration sa emergency use authorization magluwas lamang sa Sputnik Light. Suno kay Sorongon ang pagdamo nga luyag nga magpabakuna pakipatimaan nga nagapamati ang mga pumuluyo sa panawagan sa mga city officials kag kay Presidente Rodrigo Duterte nga hindi makasulod sa mga establishmento kung hindi fully vaccinated. Both silingon sini, nagresponde sila sa call sang aton nga mayor, sang aton nga vice mayor, kag labi na gid ni Presidente Duterte nga kung wala ka bakuna, hindi ka kasakay sa mga public transport, kung wala ka bakuna, hindi ka kasulod sa iba nga mga establishmento. So we're very happy nga ang mga pumuluyo nato nakita nila kung ano ka epektibo magproteksyon sa COVID ang aton nga vaccine. Si Dr. Chris Rongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center. Samtang aminado man ang alkalde sang Banwa sang Pontevedra nga nagadamo ang mga pumuluyo nga luyag magpabakuna sa karon bangod sa paandam sang gobyerno nga mabudlay ang mga transaksyon sang wala na bakunahan. Sunod kay Mayor Jose Maria Alonso, hindi maakomodar ang tanan nga nagapila sa gym sang Banwa sang tilikdan nga inadlaw isa lang ka team ang nagabakuna kung sa din mayara sa isa ka doktor sa team. Duha naman ka semana nga masobra 1,000 ang mabakunahan sa Banwa sa Pontevedra kada adlaw. Sang tilikdan nga tuig sunod kay Alonso, hesitant o kung nagapang alang-alang pa ang mapumuloy nga magpabakuna kag hindi gituman kadamo ang supply sang bakuna gani hindi man tuman kadamo ang mabakunahan. Humalin sa nagdamo ang nagapila agud nga magpabakuna, ginataga na sang Pontevedra LGU sang numero ang mga pumuluyo kag hindi malabutan sang numero sa among adlaw ang ginapapauli na gid lamang sa pihak sini. Maiban gihapon nga pumuluyo nga nagabalibad nga magpauli bisan wala na sang numero. Humalin kahapon, hindi natuman ang ginutok sa mga pumuluyo sa gym sang Banwa bangon sa sistema nga gingamit sang LGU. Ang gobyerno naghahambal nga mabudlayan ka na magtransaksyon sa gobyerno kung wala kang nakabaksin, no? So, ang ginahimo naman sa tuod lang, isa lang kagidya ka grupo ang amon din, no? Kaya para maghimo ka vaccination team, dapat may doktor gid. Okay, kumo kami sa Kabanwa nga gamay lang, isa lang gid kabilog doktor namon, no? In fact, for the past siguro 2 weeks na nino, sobra 1,000 adlaw. Ang kamay sa pagpayag ni Mayor Jose Maria Alonso sang Pontevedra, Negros Occidental. Igabalik sa local government unit sang Pontevedra sa barangay vaccination agad hindi bangin super spreader gathering ang pagtipon sang pumuluyo sa gym sa Banwa kagay sa makitaan sa balitrato sang Huwebes o na diri isa ka residente sang Pontevedra ang nagpadala sa retrato diri sa Bombo Radio kung sa din makitaan ang mga nagapila nga luyag nga bagpabakuna nga nagaginutok sa gwa sang gym sang Banwa. Sa tabi sang Bombo Radio kay Mayor Jose Maria Alonso iga schedule na sa kada barangay ang vaccination agud mabaki-baki ang kadamuon o kon kontrol ang kadamuon sang tawo. Ang 3 ka barangay suno kay Alonso ang tingbon sa isa ka klase. Apang mirado man ang local chief executive nga may mga pumuluyo nga hindi magpabakuna sa ila barangay kag magalakbang pa sa piyak nga agud nga dito magpatublok sang COVID vaccine. Suno kay Alonso ginahimuan na sa LGU at sang Tikang agud hindi maging super spreader ang vaccination kag sa masunod nga semana mahimo na nga magahingyo na ini sa augmentation sa Provincial Health Office. Sa karon sa alkalde wala sa problema sa supply sang bakuna sa apang 4 lang ka adlaw ang vaccination sa Pontevedra agud makapahuway man ang mga vaccinators. Naginyo naman ini sa mapumuloyo nga mangin pasensyoso bagod malabutan gid ang tanan sang bakuna. May mga adlaw subong ari kami sa gym, no? Amo na gamo tao, pero magpabarangay kami ginaschedule namon nga ang sa barangay dito lang nga barangay, cluster barangay, 3 ka barangay lang ang i-vaccine namon. Ang problema kay may mga tao kung kisa nga nakadtuan ng ila barangay wais sila kapabaksin to, anay diri sa Banwa, diri sila tanan makadto, no? So, gina imuan naton tikang ina nga hindi magsobra gid permi, no?
Ang kabay sa pagpahayag ni Mayor Jose Maria Alonso sang Pontevedra, Negros Occidental. Samtang 113 na ka mga pulis ay dalom sa Negros Occidental Police Provincial Office ang nakabaton sang booster shots batok sa COVID-19. Sa interview siyang Bombo Radio kay NOCPO spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, ang pagpatublok sa mga pulis ang booster ang nakadepende man sa availability sang bakuna sa mga LGUs. Ang nakabaton sang booster ang nagbatsyag sang flu-like symptoms depende man sa brand sang bakuna. Nagalao man ang NOCPO nga wala sang malala nga sintomas nga ginbatsyag sa bayan sang boosted police officer. Kadungan sini nagpasalamat naman si Donasco sa mga LGUs ang naghatag sang booster shot sa mga kapulisan kag naglaom nga mas magadamo pa ang matublukan sini. Sa karon duha na lamang ang active COVID case sa NOCPO. Padayon man ang panawagan sa Police Provincial Office sa mga unvaccinated nga magpabakuna na kag hindi pagpagwaon ang mga kabataan nga hindi vaccinated. May na tayo ma'am no 113 na kapulisan sa bilog nga Negros Occidental ang nakapagpa-booster shot na. For the whole po yan ma'am no. Kasi ang nangyayari naman while nagpapa-booster shot ma'am is siniset namin yan sa availability ng province or sa availability ng each and every LGUs natin. Ang kabay sa pagpagdinokpo, spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco. Masobra naman sa isa kagatos ka mga pulis sa dalom sang Bacolod City Police Office ang nakabato sa booster shots batok sa COVID-19. Sa interview sa Bombo Radio kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Indiapi, may duwa ka adlaw nga booster vaccination sa chapel sa BCPO kung sa 144 ka mga pulis, dependents kag spouse ang nakibahin. Sa buong adlaw may inoculation man sang booster shots sa iban nga mga miyembro sa BCPO nga nakabaton sa second dose dato na kabulan ang nakaligad apang wala pa sang specific nga figure kung pila na ang natublukan sang booster. Santos Oliga data, fully vaccinated na ang 98% sa mga police officers sa Bacolod. Sa duha ka adlaw nakatigahin kita ka pa-vaccine sa 144 personnel kag dala man ang ila mga dependents no, ang iban personnel dira ka upod na ang dependents nila man po sa ila pamilya upod na dira sila sa record nato nga 144 kahapon. Pero sa subong sige lang sa gihapon ang aton nga pagpa-booster shot sa aton mga BCPO personnel. Si BCPO spokesperson Police Lieutenant Maria Liberty Indiape. Samtang siyam na ang record nga violators ng election gun ban sa bilog nga Western Visayas humalin sa pagsugod sa election period sang Enero 9. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson sa Police Regional Office 6, tatlo ang gun ban violators sa Negros Occidental ang gilakipan sa isa ka sa bahin sang violator sa syudad sang Kabangkalan, isa sa Banwa sang Kawayan, isa sa syudad sang Cadiz, isa sa Bacolod, isa sa Iloilo City, duha sa Iloilo Province, kag duha man sa Aklan. Santo sa record sunod sa kay Solis sa mga naglapas ang halos sunod-sunod nga nagkaladapan humalin sang January 9 tubtob kahapon. Ay iban nga nagkaladakpan sunod sa kay Solis ang hindi aware angon sa ginapatuman nga gun ban, ang iban ang nagadala sang hinganiban para sa self-protection kag ang iban ang naulamid sa kinagamo. Kadungan sini nagpanumdum si Solis nga hindi magdala sang armas lutang o kung bladed weapons sa pampubliko nga lugar bagon sila ang makasuhan kung magkaladakpan. Ang iban hindi man sila aware considering may mga rason man sila no, ang iban dala lang nila considering for protection kuno sila ko galingon, and ang iba naman involved sa kinagamo kung sa diin na nag-responding police. That is why nga nakuhaan sila sang bladed weapon kag sang armas. Ang kabay sa pagpag ni PRO 6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Wala pa na-energize ang tanan nga barangay sa syudad sa Sipalay halos isa na kabulan humalin sa naglabay ang Bagyo Odette. Sa interview sa Bombo Radio kay Executive Assistant to the Mayor Junilo Bogtay, ginpaeg sa Negros Occidental Electric Cooperative nga wala pa sang barangay sa Sipalay nga 100% nga na-restore ang supply sa kuryente. Ginatunga naman sa Noseco kag sa iban pang electric cooperative nga nag-augment sa Southern Negros nga magbalik ang supply sa kuryente samtang nagpaulaman ang City Disaster Risk Reduction and
Management Office sa mga equipment kasarang magamit sang Noseco. Sa karong ginabanta ni Bugtay nga energize na ang sa 1% sa syudad sa Sipalay kadungan sa parayon nga rehabilitation kay recovery efforts sang syudad. Wala pagid sila nga may mga 100% nga mga barangay nga na energize, pero ang subong sa ako na nga pagtanaw mga ara naman kita siguro sa mga 60% no kung itanahon ta ang kabilugan nga na energize sa Noseco sa syudad sa Sipalay. But sila mismo gating wa gid nga madali ang pagsiga sina no iti kinahanglan man sa aton nga mga pumuluyo. Si Executive Assistant to the Mayor Junilo Bugtay isang Sipalay City. Nagapadayon naman ang relief operations sa Sipalay sa mga pumuluyo. Ilabirigid sa barangay nga tuman nga napektuhan kaangay isang kabadyangan. Mambaruto, Cartagena, Nauhang, Kaghil, Montilla. Nagpasalamat naman ang Sipalay City Government sa Provincial Government nga nagbakal sa corrugated sheets. Kagi panagdag sa mga pumuluyo agad yung makarepair na sang mga balaya. Ginpasalamatan man ni Bugtay ang mga pribado nga donors nga nagpalabot sa bulig sa syudad sang Sipalay kaangay sa pagkaon, use clothings, kag tubig nga mainom. Pasalamat gid ang syudad sang Sipalay no sa pagpamuno ni Mayor Maria Gina Montilla Lizares kaupod sa kay Vice Mayor Oscar Nunoy Montilla kag sa mga City Council kag sa mga department heads man no sa atong syudad nga muna pasalamat kita sa tanan nga mga nagadonar especially sa ining mga tubig na ilimnon ang sa mga construction materials, mga food packs, mga relief goods. Ang dugang nga pagpahayag ni Executive Assistant to the Mayor Junilo Bugtay sang Sipalay City. Samtang 5 sa 18 ka mga kabarangayan sa San Carlos ang nadeklarar nga drug cleared sa tilik na tuig sunod sa kay Mayor Renato Gustilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Gustilo, gimpahag sini nga ang 5 ka mga barangay nga gideklarar nga drug cleared ang lakipan sa Nataban, Kudkod, San Juan, Ermita, kag Quezon. Sunod sa alkalde, ginalantaw naman kung makapasar ini na tuig ang barangay Prosperidad. Sunod sa iya madamo sang criteria ang Philippine Drug Enforcement Agency o kanang PDEA nga ginakonsiderar agon nga madeklarar nga drug cleared ang isa ka lugar. Sunod diri wala siya nagapanghilabot kag nagabulig lamang agon nga malabot sa local government unit kag mga barangay ang requirements agon nga makapasar sila. Ginakabig sini nga maayo nga resulta nga may 5 ka mga barangay nga drug cleared apang hindi gyapon dapat magkumpiyansa bangod nga nagapadayon sa paghimo sa illegal nga mga bulaton ang mga drogista. Nagapadayon man ang mga operasyon sa kapulisan batok sa illegal nga druga kag may 4 sila ka mga sniper dogs nga nagabulig sa ilang sini nga mga operasyon. Nagpasalig naman ang alkalde nga prioridad sa iya administrasyon nga mataptang illegal nga druga sa syudad sa San Carlos. May drug clear kita nga barangay from last year, previous years, dason may isa naman din assess for drug clearing. Ang San Carlos City composes of 18 barangay. Ang drug clear barangay na is Quezon, Kudkod, San Juan, Ermita, Nataban. Ang kabay sa pagpahayag ni San Carlos City Mayor Renato Gustilo. Sa katapusan nga barita, ginbawian na sa kabuyang senior citizen nga babayi nga nabungguan sa taxi sa flyover sa Barangay Bata, Sudad sa Bacolod, ante sa alas 6 kahapon sang aga. Santo sa report sa Bacolod Police Station number 3, ang 74 anyos nga si Susana Franco sa Barangay 3, Silay City ang nagatabok halin sa tuo padulong sa nawala nga bahin sang dalan. Kung pakadto sa Bacolod din sa Talisay kag ginpahayag nga nagadalagan inisang nabungguan sa taxi nga manasigman ang dalagan. Siyang napilasan sa butkon kay iban nga bahin sang lawas kag conscious man sa nagabot sa emergency responders sa pangginbawian sang kabuhi alas 8 kahapon sang aga samtang ginabulong sa pribadong ospital sa Sudad sa Bacolod. Ang driver naman sa taxi nga si Mario Mateo sa 60 anyos sa Barangay Zone 4A Sudad sang Talisay ginhilway na sa pulis kahapon kag wala pa nabulaan kon mapasaka sang kaso ang pamilya ni Franco. Philippine Standard Time, 23 minutos na ang nakalipas sa takna nga alas 5 sa hapon. Kagamoy at mga kabombong ang mga kaundan sa ato nagapaunang nga mga balita dali sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop, aton anay panubalikan. Aton sa mga headlines, Transport Group sa Negros Occidental, aminado nga mabudlay ipatuman ang no vaccine, no ride policy, bangod driver ang mausisa sa vaccine card. Sentrong samahan ng mga super at operator sa Negros sa Minado nga magadubo ang income sa mga driver kung ipatuman ang no vaccine, no ride policy. Samtama pumuloy nga gusto magpabakuna nagadagsa
sa mga vaccination centers sa syudad sa Bacolod bangod sa patakaran batok sa mga unvaccinated. Alkalde sang Pontevedra nagpasalig nga may tikang ang LGU agud hindi mangin super spreader ang vaccination sa gym sang Banwa. Violators naman sa election gun ban sa Western Visayas nagdangat na sa Siyam, Negros Occidental, nagapanguna sa may pinakamadamo nga violators. Mga kabalayan kay establishmento sa syudad sang Sipalay hindi pa fully energized malapit isa ka bulan halin sa paglabay sang Bagyo Odette. Amoy adto mga kabombo ang aton sinipagdulong sa inyo sa mga dalalagko bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Kaga sa subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, petsa 15 sa bulan sang Enero 2022. Standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition, upo naman sa kay Bombo Friends, Andrew Burgos. Kag sa gyapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Pons, Espino. Kag Bombo Jazz, Di Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, nagipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw na Bombo Daniel Lecciones, aton siningan news analysis may tigulo, kinamatarong. Gobyerno nga nagakangawa sa liwat nga ang kaso sang COVID-19 nagsaka, magapatuman sang makahas nga pagsulundan ang hindi pa bakunado, hindi makasakay sa salakyan. No vaccination, no ride policy ang ipatuman. Agud nga pwersa nga matublukan ang mga katawhan nga wala pa mabakunahan. Apang ang ini nga pulisa ginakontra, kay kinamatarong sang tawo ang ginalapas niya. Kinamatarong nga hindi magpatublok sang dagom nga may bakuna nga unod. Sa sining nga isyu kay sinuayihan kinamatarong ang pagasundon, kaya ang nagpabakuna may kinamatarong man, hindi magupod sa mga tawo nga wala pa mabakunahan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Romulo Fuentes sa Barangay Montevista, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash.
nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang Bombo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa Bombo kay pabayluan ko sang iyasang Bombo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang Bombo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo, number 1. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. Maayong hapon, Pilipinas, syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, Western Visayas, kagong silinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa tangapalan tuntunan ng Bombo Reports Afternoon Edition. Kag Sabado nga edisyon ng inyong makupod si Bombo Franz Andrew Burgos. Pag-op na kita tubtub taknali sa isang nga sininga hapon. Kag kita man napag-opdan sa ato mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagin kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Please click ang subscribe button kag makita nyo dira ang live feed nga ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang ato bakuturan si Dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Sabado, Enero 15, tuig 2022. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Sunod sa Deputy Medical o kung Deputy for Medical sa nga Emergency Operations Center, makabing nga precautionary measures ang IATF ang pagpaidalom sa syudad sa Bacolod sa Alert Level 3. Bantayan na nato ng dugang nga detalye no kopod sa kaya sa patrol sa kaya Bombo Rainsel Pama man mismo no sa sining impormasyon sa kaya Dr. Chris Sorongon. Kag sa dugang nitong mga balita, private armed groups pagatap naon sang kasundaluhan na antes ang eleksyon. Kaga sa uli na itong balita sa lokal, pamilya sang nabungguan nga senior citizen sa Barangay Bata,
posibleng magpasaka sang kaso batok sa driver sang taxi. Kaglitong kita sa itong mga balita sa nasyonal. Department of Health may panibago nga sistema sa pag-isip o kung pagdulong sa aton sang mga latest COVID-19 cases. Kag sa dugang pag natong balita sa nasyonal, Chinese nationals ang kadamaan nga gakadakpan sa drug by bust operations suno sa Philippine Drug Enforcement Agency. Dito kita sa itong mga balita sa international, Russia ginakusaran ang sang Ukraine sa ginapatihan nga cyber attack. Amoy na ang mga mainit kag nagapangunang mga balita kag posible nga magaluntan sabtang nagapangalaga ng Bombo Reports Afternoon Edition. Time check at 39 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang hapon. This time ato ni checkero ng palibot sang syudad sang Bacolod. Sa ikaduha ng adlaw sang pagpaidalom sa aton sa Alert Level 3. On COVID-19 Alert Level 3. Ginapatihan subong naton nga nagbago ang pila ka mga guidelines sa okon mga pagsulundan diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Kay pila man kita kabulan nga gipaidalom sa Alert Level 2. So doon nalipat kita, nga ara pa kita gali gyapon sa tunga sang pandemya. Na especially ang aton nga alert level ti manubo abi nato nya nakahalog-halog na kita. Gali gumurahon niya si COVID ara pa nagabantay sa aton. Ginalita lang tani COVID kay kabalo kita nga ang pandemic udi pa ni nato mahibaluan kung hasta san-o. Kay si COVID hindi na ini madula-dula sa palibot naton. So di amo ni subong nga ang aton nga vaccination rollout diri sa Bacolod wala nagauntat. Gasige-sige. Kay kung tanaw naton kita ni ang makabenepisyo man gyapon mo, wala man kita diri perdihon kung kita lang gid man ang magsunod sa simple ning nga mga pagsulundan. Sulit-sulit na gani, iba na itong mga kulturan, gambala, ay katalaka na. Di katalaka tuod, pero kung binagbinagon nyo, paminsaron nyo, kamo man gyapon ang makabenepisyo sini. Kung nadumduman nyo to sa nagligad nga tuig nga pila ka mga community quarantines, atong nga CQ, to bala, MGCQ, GCQ, MECQ, ECQ. Nadumduman nyo to, kung wala to ginapatuman, ti subong diin kita. Ti ang labanan to sa aton, ti dudamo, gid sang reklamo, do puro na lang kita nan sang mga komento na nungo dito, sa mutong mga community quarantine. Kung wala to gipatuman sa aton nga national government, ano ayan ang aton nga sitwasyon. Kabalo kita, damo na kompromiso nga sektor, Ti syempre sektor sa nga negosyo, sektor sa edukasyon, kaga sa mga essentials kid kalabanan, nga masamay bilaton bing naandan bing sa pagsinalayo nato nagdadlaw do mo gito ang naapektuhan. Ti subong ginabago ang ato ni nga mga alert level status ti mo ni nga gin-alert level lang dire, o kung COVID-19 alert level ti may mga 1 2 3 ti ang national government kung magsigi-sige pag ginangasakas ang kaso base makalabot kita sa alert level 4. So ti bantayan na nato, So ti ara na sa pikan niya ang patrol ko pud sa kay Bombo Rainsel Pama. Ibalon din naton subong ang lakat sa sitwasyon sa syudad sa Bacolod sa sininga oras so kun sa Sabado sang hapon. So ara sa pikan niya si Bombo Rainsel. Bombo Rainsel, good afternoon. Please come in. Po pa mga tawo. Bombo Rain. Bombo Andro. Yes, Bombo Rain. Kita dire karon sa Bacolod, Central Market, Bombo Andro. Yes. Nangin masako na ang aton nga mga kauturan. Dire nga agud magbakal, sang palanya punon. Kag madamo naman sa mga kauturan, Bombo Andro nga nagalinakat. Kag papuli na ni sila siguro sa ilang mga panimalay Bombo Andro. Ti subong da Bombo Rain sa imo dira nga likod dira subong do ka dira Di naman sa may ano ka nang bahin? Sa may Central Market. Sa likod Central Market na? Likod Central Market? Yes, Bombo Andro dito sa likod Central Market. Oo. Bangod sa tubang dito do madamo gid sang mga katawhan, kag mga salakyan, Bombo Andro, medyo traffic dito. Mungkin man na dapat adra kag man tani malili sa aton ni subong nga oras ang sininga hapon kay ang diragid nga area mismo sa may bayan sa Central Market Bombo Rain
damo na darutas ng jeep nga nagalabay. Iti mo to nga pag-obserbar ka ina pun anay man. Di kiging bisitahan to naton ang pila ka mga rutas ng jeepney. Do pinun anay gito. Gutok it, Bombo Andro, no? Wala na sang distancing. Kaya hindi tato gani ka pisto. Kay medyo magutok-gutok gid, no? Mga kauturan naton, gasakay, no? Punuan gid ang mga salakyan, Bombo Andro. Okay, punuan gid. Tiduway kagid may nakitaan nga do, ano? Do nagsunod sang guidelines nga 70% capacity lang. Wala gid, no? Do sa aton nga paglantaw, do hindi lang alert level 3, no? Do ano? Amo mangyapon ang pag sinalayo, no, sa alert level 2, Bombo Andro. Do ay gid pagbago, no? Ti ang tao subong dito hindi sila aware Bombo rain cell kay because nga ang sa pinsar nila ya, no nga way na si COVID Bayda. Duway na COVID no? Ang iban din gani wala nagamas, no? Kag wala na distancing. Bombo Andro sa aton paglantaw dire sa Central Market Bacolod, Bombo Andro. Okay, ti subong dira basta mo ni oras daan ti plauli na ini, no? Naga-cause na gininis ng traffic, Bombo Rachel. So kumusta ang flows ng traffic subong? Medyo mabulubudlayan kita gani, no? Pagpadulong kita noon, no, Bombo Andro, bangod sa traffic na, no, ang syudad sang Bacolod, dire sa may downtown area, Bombo Andro. Okay. Subong, ti kamusta ang imo nga naobserbahan sa mga nagabalaligya dira, no? Especially dira mismo sa gwa sang Central Market, kaya mo ning oras, ang Central Market, Bombo Rincel, nagapanira na ini, ting iban nga mga vendors sa sulod, sa gwa naman isla gabalhin para magpadayon sa ilan nga baligya, nga basi pa lang maubos. Yes, insakto gid, no. Madamo sang mga kulturan tadi nga nagabaligya pa sa gwa, no. Kag ang iban dire, no, nga mga baligyaan sarado na. Ang ginabakla na lang sa mga kauturan naton dire sa may gwaan, Bombo Andro, no, mga utan, no, Bombo Andro, kag ang mga tiyanggi nagabakal ang aton nga mga kauturan, Bombo Andro. Okay, no. But Bombo Rincel, ang aton dira nga mga ang pinakatutukan naton dapat ani ang mga jeep mo, no. Kaya kaina to do ay ginisladaan duay bla nila ginasunod gid ang mga instructions, no, mga guidelines kay do halos laban sa gin pagbisita to naton kaina do do pinun anay gid. Kay subong do hindi kinis la mapunggan kay damo pasero daan tik pala uli pa. Insakto gid, Bombo Andro, no. Hindi naton mapunggan, no, kapin pang ato mga kauturan nga nagasako mapuli. Masakay na lang biskan gutok ya, Bombo Andro ya, madasok na lang ya biskan wala pa distancing nga ginatawag, Bombo Andro. Ti kita ka to ginagaya gid dinagusto to pag saka si Jeep ginagaway Jeep o kun pasayro. Takto gid. Kag ang driver ya, pasakay lang nga pasakay kay makaganar sila ya, no, kag ang ato mga kauturan nga nagadali, masakay man sila, Bombo Andro. Kag magkikita nga wala na ginasunod ang minimum health protocol, ilabi ng social distancing, Bombo Andro. Na muna dapat. For example, magsiling kita 70% capacity. Dako na ina nga pabor para sa ila magani Bombo Rincel, no? For example, magsiling kita 70% capacity, no? Ang maximum na daan sang jeep, kung tagpulo na ang boat, both sides natin tagpulo-pulo, bali 20, dala duwa kabilog nga pasero sa front seat, dala sa driver, 23 tanan. So magsiling kita 70% capacity, dapat buhina na da Bombo Rincel. For example, bisa pulo na, dapat timuon lang na da tagwalo-walo dira be, no? Tag-isa dira dayon sa may front seat. So, amo na bala dapat, no? Tigaling anong tanaya kay gamansig pinagusto lang kay way madabantay mo. Yes, no? Makita naton ga pinagusto gid, Bombo Andro, ilabi ng mga driver, no, kay gusto man nila makaganar, no, sang dako kay bangod man sang sining pandemic, mabulubudlay man, no, magpangita sa mga pasahero, subong nga oras madamo gid sang nagasakay, Bombo Andro, kag wala gid sang social distancing nga aton makita, Bombo Andro. Okay, sige ti Bombo Rincel, do may pananawan man ni dire, no, ang Emergency Operations Center, no, especially ang Deputy for Medical nga si Dr. Chris Surongon. So ano ang para sa iya Bombo Rincel nga agin alert level 3 kita? Yes, Bombo Andro, no, ging kamusta naton ang isa ka doktor diri sa siyudad sang Bacolod, Dr. Chris Surongon, no, sa natuhi ni sa alert level 3, no, sunod sa iya, no, madamo sang pagasundon, no, ilabi na diri sa siyudad sang Bacolod, no, kay alert level 3 na kita. Una nga ginhambal niya o gintuan niya 65 and above, bawal na nga
guwa, no, ilabi na ang 18 and below, no, ang mga minors ini bawal sa alert level 3 nga makagwa, no, Bombo Andro. Ilabi na ining mayara nga ginapatuman nga curfew, curfew hour diri sa syudad sang Bacolod, alas 11 sang gabi magasugod kag tubtob ni ini alas 4 sang kaagahon, Bombo Andro. Na kag ang mga kalanda, no, Likorban pagid. Ang ilimnan, no, Alas 12 ginabawal ipasaralan na anay bangod sa alert level 3 ang syudad sang Bacolod. Isa pa sa gintuad man ni Dr. Chris Corongo, no, Bombo Andro, ang mga kalanaan, no, 30% lang ang indoor kag ang outdoor 50% lang ang dapat pahanugutan nga magakaon sa mga established semento, Bombo Andro. Okay, sige. So, ito yan, pamatian nato ng payag ni Dr. Chris? Yes, pamatian nato ng pahayag ni Dr. Chris Sorongon. At least alert level 3 nato, no? May mga pansulundan kita, ginalimita ang movement sa mga 65 years and above, sa mga 18 years old and above. So gabay pa nga sundon tayo ni, nagbalik naman ang ato nga curfew, sugod alas 11 sa gabi, tulto alas 4 kagahon. Kag natural, no, ang aton nga capacity kung indoors 30% lang, kag kung outdoors 50%. Kaya ang pinaka-importante ginabangala kita sa alert level 3 ang observance kita sa minimum health protocol kag magpabakuna. Okay, so ano ni siya, Doc, ang mga possible, Doc, nga mga reason nga nagamo kita ni Subong, Ate, kung lang taon mo, precautionary ini, no? Sa nakita sang NIATF nga nagapasakang kaso, hindi na nila gusto magdamo pa. That's why kailangan magpataw sila sa aton sang alert level 3 para maging stricto kita, kag maging mabantay pagi kita, kag strictohan tabagin nato nga borders, sige on tabagin nato surveillance testing, kag pabaskugon tabagin ang aton nga prevention, detection, isolation, treatment, kag integration and vaccination strategies. Tsakto na, no? Tsakto ginabombo Rainsel, dapat gidman nga kung hindi pa kita hulag, basi pa lang maglala diri nga ton sitwasyon, Bombo Rainsel. Yes, nakita ini sang Interagency Task Force or IATF, Buwandro, nga sining pagsaka bala, no, sang kaso, gin-alert level 3 nila ang syudad sang Bacolod. Agud nga bisan pa paano, no, magnubo ang kaso sang COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod, Buwandro. Okay, sige, no. So ano pa ginadrang possible pa ginato, Bombo Rainsel, nga mga balita? Yes, no, sa natuhi ini sa nagahilapit nga eleksyon, no, Mayo 2022 nga eleksyon, no, Bombo Andro, gingkuan naton pahayag ining Philippine Army natuhoy sa private armed groups, no, nga ila pagagubon o kung pagapunggan, no, sa tion na sang election period, Bombo Andro. Ini matuod, no, matuod ini nga impormasyon nga ato nakuha nga ila pagapunggan ini mga private armed groups, no, suno gani kay Lieutenant General Philippine Army nga si Romeo Bronner, no, Bombo Andro, siya ini nagmando sa mga Philippine Army, no, kag sa mga uniform personnel, no, Bombo Andro, nga pagatutukan, no, ining mga private armed groups bala nga damo, no, sa tion na sang Comelec period, no, o kon election period, Bombo Andro. Hindi man lang sini, no, ang Philippine Army, ilabi ng mga Comelec officers kag ang mga kapulisan naton, no, Bombo Andro, kaupod na din nila, no, agud nga makabutar, no, ang aton pamuluyo, no, Bombo Andro, sang matawhay, no, kag sa ila diretso, kag wala sang threat, no, nga makita, no, Bombo Andro, sa tion sang eleksyon sa Mayo 2022, no, Bombo Andro, nga palaboto naton. Okay, sakto na, Bombo Rainsel, tingiban diri daan sa ato niya, may mga local government units diri nga do medyo mainit kaya basta eleksyon, no, because of sang sinabi nga mga private armed groups, no, do ano na do amo nang gakos kid sang hasol, no, especially sa munibing nga mga local government unit kay ari ning mga presensya sini, no. So dapat itap na untay na, no, let's be fair, no, equal lang bala ang aton nga ano bala, no, ipakita sa kada opponent nato, no, kun nga magapadalagan man bi sa gusto magapapili ka ngay sa ato mabing nga pwesto, no, so dapat let's be fair lang, no.
Kay kung gamitan mo niya sa mo na yung mga pamaagi sa mga violente nga pamaagi o kung paggamit sa sining mga private armed groups, hindi na fair, no? So dapat maging malino nga aton nga eleksyon kag safe sa kada isa. So Bombo Rainsel ato man nga pamatian ang yes, pamatian nato na ang naging pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. At least alert level 3 nato, no? May mga pwede kami ka-interview regarding ni Balasir sa Philippine Army, no, sa Negros Occidental nga ginmanduan sang higher headquarters nga wasakon ang private armed groups antes magumpisa ang eleksyon. Mga kami isang imo statement, Sir Pasaporte. Okay. So, tama na, no? Lately, after isang command conference ng Philippine Army, no? Headed by the Commanding General of the Philippine Army, no? Lieutenant General Romeo Espino. So, amo ni ginsiding niya, no? Sa tanan man yung no? Commanders on the ground, especially, no? Ang isa na nga task na mo, no? Bilang sa Army as a whole, is to ma-ensure ang credible, orderly, and peaceful national elections sa maabot na Mayo 2022. So, hindi naman kami ni ang magpatupad, isang mando nga mo ni ang guidance, but in coordination sa among partner with the Commission on Election and the Philippine National Police para ang matabo para maminta na ang atmosphere sa safety and security para ang pumuluyo makaboto sang mahilway kag matawhay. So amo na ang amo na matabo, mabuhat gid namo ng amon nga trabaho nga ma-uphold ang sanctity sa ballot. So paano mabuhat na sa muna, no? Kung may ara ng mga existing ng mga private armed groups, dapat na wala ni para suling ko ara, no, mamintina ang atmosphere of safety and security para makabuto ang aton mga pumuluyo. So kami, kaupo ng Philippine National Police and COMELEC, the regional level, no, naka-meeting na sila last week. Kami mga meeting man, but again, na-schedule diri sa isla sang Negros, especially diri sa Negros Occidental. Tungod nga may mga reshuffle lang ato na leadership diri no, sa provincial level lang ato na Philippine National Police diri. Nagbago ang iyang director, provincial director, at the same time ang provincial election officer. So, i-expect kami nga by next week kung mag-favorable ang mga schedule, schedule kami meeting para makita malatag namon, will be taking up a certain agenda, including kung ano ng mga hotspot na maklasify diri sa area sa probinsya sa Negros Occidental. Saan ulan ni Sir Ginmando, sir, no? Sa ating Philippine Army? Lately lang ni, no? Part ni siyang siyang part ni siyang guidance sa bago nga pungko Commanding General ng Philippine Army. As usual, usually kayo pag Enero, yara ng New Year's call, but with the current COVID surge sa NCR, so na-cancel na. So, pero instead, nagpadala gyapon ng aton Commanding General ng Philippine Army sa ila guidance para sa different army commanders on the ground. Yamo na, no, we will be cooperating and ang amon effort, no, with COMELEC, no, especially palabot diri sa election, Philippine National Police, yara ang coordination and cooperation para maging mahilway, matawhay, kag maging na, maging credible, orderly, kag peaceful ang ating national kag local election. Bombo Rainsel, insakto na, no? So, tisubong dapat mangin matawhay gid dapat
Kaya kung ikumpara naton sang nagligad nga 2019, may mga local government units diri sa province ang ginpaidalon sa watchlist ng COMELEC, no? So ang inabing nga mga local government units, no? Isa ka syudad kag isa ka banwa, dito medyo mainit man na sa mata sang COMELEC, Bombo Rainsel. Ining eleksyon niya tapuson tani, no? Ining Mayo 2022, Yes. suno gani kay Sir Pasaporte, no? Mangin matawhay, peaceful, kag wala lang sang threat, no? Bombo Andro, agud nga makabutar ang aton pumuluyo sang ila gusto, no? Nga magapungko dire sa pungsod Pilipinas, Bombo Andro. Okay, te Bombo Rainsel, at peace ka man? Yes, at peace ko ya, no? Bombo Andro, anytime. Kag sa aton pagbutar, no? Dapat Correct. peaceful, kag butuhon nato ng intsakto, no? Nga magapungko dire sa pungsod Pilipinas, Bombo Andro. Okay, sige. Bombo Rainsel, thank you, Ged. Ini si Bombo Rainsel Pama naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Matapos nga salamat kay Bombo Rainsel Pama, no, live sa patrol. Matapos ginupdate sa ato ng mga latest nga mga nagkalatabo, no, diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Time check, kasungit ay 9 minutos na nakaligad sa tak ng alas 5 sang hapon. Mga kabombo, standby kay dugay-dugay magasugod ng aton nga Bombo Network News. Ang Bombo News Center, no, ang magadulong man sa aton sa mga latest update sagkag sa mga hitabo man, no, sa mga national news, balita sa international news, balita sa inampang kag sa artista. Pati bulabantayan ta naman na, no, kag mga latest update na nungod ni sa pagbantay man sa mga pagsaka sang kaso related sa COVID-19. Ginatanaw subong amuni ang basol subong, no, amuni ang Omicron variant. Tingnan dumduman nyo to si Poblacion Girl, no, kamusta na to siya ayhan. Di siya ni kuno ang punot dolo kon nga gin alert level 3 ang kalabanan nga area sa May Luzon. Hindi na to siya ayhan ang suhot nga buho, no, kay subong padayon yung pagpangita siya sang mga otoridad. Sige, standby kayo rin ng atong Bombo News Center. News Center, please come in. Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSL, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Sabado, Enero 15, 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong COVID update, isa na namang record high na kaso ng COVID-19 na itala ngayong araw sa mahigit 39,000. Itong aktibong kaso po, mahigit 20,000 or 280,000 na po. Ang MMDA chairman na si Abalos, tiwalang naangkop lamang ang extension ng Alert Level 3 sa Metro Manila. At sa iba pang mga balita po, maliban daw sa pagbabawal ng selebrasyon ng kapistahan ng Santo Niño sa kalsada, problema rin ng mga deboto sa Pandacan, Maynila ngayon ang pagpapatayo sa nasunog na Santo Niño Parish Church. Ang Grand Mobile Procession naman ng Santo Niño de Cebu nakahanda na. Mabigat na daloy ng trapiko aasahan. At sa international news naman, ang Omicron wave sa Amerika nagsimula ng bumaba. Sa ating pong sports balita, itong world's #1 at tennis superstar na si Novak Djokovic kinulong muna ng Australian Immigration bago ang pagdinig sa Lunes sa apela matapos kanselahin muli ang kanyang visa. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biule. Pat ngayon sa detalye ng ating mga balita. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update.
Patuloy po itong pagtaas ng kaso ng coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa Pilipinas. Sa katunayan na itala ngayong araw ng Department of Health ang isa na namang record high. Itong mga kaso simula nang tumama ang pandemic sa Pilipinas Marso noong taong 2020 na 39,004 na karagdagang kaso ng nakamamatay na virus. Samantala ay mayroon namang naitalang 23,630 na gumaling at 43 yung mga namatay. Sa kabuuang bilang po ng mga naitalang kaso sa bansa, 8.9% o 280,813 na itong aktibong kaso. 89.5% naman katumbas ng 2,834,708 itong mga gumaling at 1.67% itong mga namatay katumbas ng 52,858. Sa pinakahuling ulat, lahat ng laboratorio naman ay operational noong Enero at 13 ngayong taon habang mayroong 8 laboratorio po na hindi nakapagsumite ng datos sa COVID Document Repository System o itong CDRS. Base nga sa datos sa nakarang 14 na araw, ang kontribusyon ng 8 laboratorio na ito ay humigit kumulang 2.2% sa lahat ng samples na retest at 2.2% naman sa lahat ng positibong mga individual. Pinaalalahanan ng lahat na huwag pa ring maging kampante sa banta ng COVID-19 bagkus. Dapat nating ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards at laging magsuot ng face mask, mag-physical distancing at maghugas ng kamay. Sa oras na makaramdam ng sintomas, agad na mag-isolate at magpa-test. Tandaan po ang right test at the right time. Agad ring magpabakuna upang makakuha siyempre ng dagdag na proteksyon laban pa rin sa COVID-19. Posible umanong madoble naman ang COVID-19 cases sa National Capital Region pagsapit ng Pebrero 15. Ayon sa Department of Health, ang kanilang projection ay base na rin sa nakikitang surge sa Metro Manila. Hindi raw nakikita ng DOH na magpipik na ang sa katapusan ng Enero, kundi magpipik ito sa ikalawang linggo ng buwan ng Pebrero. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang active cases ngayon sa NCR ay nasa 149,000. Sa pinakahuling datos ng DOH kahapon, nasa 147,459 itong mga aktibong kaso. Sa ngayon ay mayroon daw COVID-19 average ang NCR na 17,124 sa kada araw, na mas mabilis naman kumpara sa naitalang 6,500 na kaso kada araw noong nakalipas na linggo. Gayunpaman, ang case doubling time naman ay bumabagal sa NCR mula sa 2.2 days sa 4 na araw. Samantala, ang 37,207 naman na COVID case na naitala kahapon, nasa 98% po ito na naitala sa huling 14 na araw o mula Enero 1 hanggang 14. Ang mga nangungunang mga rehiyon na may mataas na kaso ng COVID sa nakalipas na 2 linggo ay ang NCR na mayroon pong 16,824 cases o katumbas po yan ng 46%. Sumunod po ang Region 4 na may 8,580 cases o katumbas ng 23% at Region 3 naman na may 4,000 mahigit o 11% na mga kaso. Kaugnay pa riyan, pakinggan natin ang pakayag ni Yusek Maria Rosario Vergere. Yes, Yusek Raki, no? So unang-una, dito po sa National Capital Region, we are seeing community transmission dito po sa NCR nitong Omicron variant. Bagamat hindi ho nakakahabol ang ating whole genome sequencing, we already have determined that there are local cases already, at sa nakikita nating trend ngayon, ito po yung characteristic talaga ng Omicron variant, yung mabilis na pagkalat, yung very steep rise in the number of cases no as day passes, yung doubling time po na every 2 days na napakabilis. Ito po ay lahat characteristics ng Omicron variant. As to the other regions naman po, nakikita na ho natin paunti-unti tumataas na rin ang kaso sa ibang rehiyon, and yun po mga regions na ito, nakikita na rin natin ng parehong karakteristik na nangyayari sa NCR no nag-umpisa po tayo. So pag tinignan ho natin ito, mukhang talagang dadating ang panahon na madi-displace na po at magiging Omicron variant ang dominant variant dito po sa ating bansa kung magtutuloy-tuloy po ang ganitong klaseng transmission.
Samantala, patuloy naman daw na bumababa itong daily growth rate ng COVID-19 cases sa Metro Manila base sa monitoring ng Independent Analytics Group na Octa Research. Sinabi po ni Octa Research Fellow Guido David na bumaba sa 3% mula sa 5% ang daily growth rate dito pa rin sa National Capital Region. Kung bumaba man ng 3% ng daily growth rate ng COVID-19 cases, maaaring abot na lamang sa 16,000 hanggang 18,000 ang kaso ng COVID-19 sa National Capital Region ngayong araw sana o bukas. Ayon kay David, ang daily growth rate ay ang porsyento ng pagtaas ng mga kaso mula sa nakaraang araw gamit itong 7-day average ng mga bagong kaso. Samantala, bumaba rin po itong reproduction number ng coronavirus infections sa Metro Manila. Mula po sa 3.77 noong Enero 10 ay 3.22 na lang ito noong Enero 11. Ngunit binanggit naman ni David na habang ang pagbaba sa rate ng paglago ay malakas, nakatibayan na ang trend sa National Capital Region ay lumalabas na sumikat. Ito ay napapailalim po dito sa data backlog at late reports. Nauna nang sinabi po ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang mga kaso ng COVID-19 ay maaaring umabot sa kanilang peak sa katapusan ng Enero at dahan-dahang bababa ang mga kaso naman pag naabot na itong naturang peak ng COVID-19. Mayroon pong reaksyon naman itong MMDA kaugnay dito sa extension ng Alert Level 3 dito sa National Capital Region. At ma-report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, kumbinsido si MMDA Chairman Benhar Abalos na naangkop ang extension o pagpapalawig pa ng Alert Level 3 sa Metro Manila sa kabila ng patuloy nga ng pagsipa o surge ng COVID-19 cases sa Metro Manila lalo na dahil sa Omicron variant. Sinabi ni Chairman Abalos na batay sa kanilang huling pagpupulong ng IATF ay lumalabas sa matrix o data na bagamat mataas nga yung report ng COVID-19 cases ay nanatili naman na nasa moderate level ang hospitalization utilization care o yung pagkakagamit ng mga hospital beds. Gayon din yung tinatawag na intensive care unit o ICU beds. At ito raw yung kanilang basihan. At base raw sa kanilang paglalabas at inspeksyon ay lumalabas na yung ating mga kababayan sa Metro Manila ay madalang na sa paglabas-labas at nagkaroon na ng disiplina. Hindi na raw gaya dati na talagang matigas ang ulo at nakikipagsiksikan. At may mga inilabas pa ng mga larawan sa iba't ibang mga malls sa Metro Manila kung saan ay mangilinggan yung mga tao na nagpunta roon. At ito raw ay patunay na aware na yung mga taga-Metro Manila sa banta ng COVID-19, particular ang Omicron variant. At tingnan daw natin sa mga sunod na araw kung kinakailangan nga na ilagay sa Alert Level 4 ang Metro Manila. Pero for now ay nagkakasundo yung mga Metro Manila mayors na tama lang na Alert Level 3 hanggang January 31 yung ating alert level. Na itong bahagi ng pahayag ni MMDA Chairman Benhar Abalos. Una yung metrics, 51% lang HCUR. Pangalawa, talagang halos walang makikitang tao sa kalye noon, no? Halos ko konti. In fact, Yusek Rocky, meron ako mga pinadala mga ngayon, kinuna lang namin kahapon para makita ng ating mga kababayan kung ano nangyayari ngayon sa Kalakang, Maynila. Talagang alas 5 ng hapon kahapon ay halos kokonti ang mga sasakyan at ang mga tao sa mall halos walang tao. Tandaan po natin ang alert levels ay ginagawa upang makontrol, no? Primary purpose ay upang makontrol ang daloy ng tao. Tingnan ito sa Robinson's Ermita, halos mamaya ipapakita ng camera natin yung iba't ibang lugar, no? Para makita nila yung naging basihan ng mayor kung bakit ganoon ang naging desisyon po nila. No? Ito sa MOA. Kahapon lang ito, Yusek Rocky, no? By the Bay. Kita nyo halos walang tao. Isang ibig sabihin, Yusek Rocky, marunong mag-self-regulate ang ating kababayan ngayon. Kaya yung sinasabing intensyon na magtaas ng alert levels ay hindi ka pa man nagtataas, ang ating mga kababayan ay nagkakaroon ng self-discipline na sila na mismo ang nasa-self-regulate sa sarili nila.
Samantala, kaugnay naman sa pagbabakuna, naniniwala rin si Chairman Abalos na isang ideal o maganda na ideya yung panukala na house-to-house vaccination kung saan ay magbahay-bahay na sila yung mga LGUs para bakunahan yung mga hindi pa bakunado na kababayan, partikular dito sa Metro Manila. Pero iginiit ni Chairman Abalos na sa sitwasyon ngayon sa COVID-19 kung saan ay napakataas yung mga talang mga bagong kaso, sinabi niya na hindi ito praktikal. Una nga sinabi ng Malacanang na naniniwala sila na dapat ay i-ramp up o kaya ay paigtingin ng mga LGUs yung pagbabakuna para lahat ng mga hindi pa bakunano na umaabot ng 200,000 pa dito sa Metro Manila ay mabakunahan na. Lalo na ngayon na patuloy sa pagtaas ng COVID-19 cases dahil sa Omicron variant. Pero sinabi ni Chairman Abalos na sa ngayon kasi ang mga LGU sa Metro Manila ay abala, nakatutok sa pagkontrol, pag-contain ng pagkalat ng virus sa kanilang mga constituents. At marami daw yung talagang mga personnel, mga medical practitioners ay hindi na kumbaga magawa pa muna yung pagbabakuna dahil sila ay abala either sa pag-isolate ay nandun din yung paggamot sa mga constituents nila na tinamaan na ng Omicron variant. Narito pa ang nagdag na pagpapaliwanag ni Chairman Abalos kung bakit medyo malabo sa ngayon na isagawa yung house-to-house vaccination sa Metro Manila. Marami tayong nakakasakit ng mga kababayan ngayon, no? At hindi mo rin maiiwasan na nakakasakit ang ating mga medical frontliners. Hindi lamang yun, yung mga tao, mga kasama natin sa local government units, yung ultimo mga nagbabakuna, mga encoder, no? Dahil ganun nga ang ano ng Omicron. So, wala akong problema kung i-house to house natin. Pero medyo sa ngayon po talaga ay matrabaho po yun at saka konti lang mababakunahan mo. Yun talaga ideal. At yun ang pwede namin gawin kung puno ang ating complement ng manpower. Pero sa ngayon po, sa ibang sites ay talagang nakakasakit po ang aming mismong mga nagbabakuna. No? Kung kaya't kung anong meron kami noon na pagbabakuna ay ganun muna ang ginagawa namin. Although may ibang LGUs na may mga talaga sobra pa silang tao, kaya po nilang gawin yung pagbabakuna. Pero may ilan ay talagang tinatamaan din ng Omicron yung kanilang mga kababayan. No? Pero ganun pa man ang aking panawagan sa ating kababayan, makipag-coordinate po tayo sa ating mga local government units. Meron po sila mga telephone number. Alamin po natin ang schedule po natin, no, bago po tayo magpabakuna. Ang bahagi ng pahayag pa ni MMDA Chairman Benhar Abalos. Bombo Ever, Bombo Gerald. Yes, Bombo Raymond, yung mga menor de edad 17 anyos pababa ay mayroon silang curfew, Bombo Raymond. Hindi pa ba magkakaroon ng curfew para dito sa 18 anyos pataas, Bombo Raymond? Well, sa ngayon, sinabi ni Chairman Abalos na nagkasundo yung mga Metro Manila mayors na hindi muna magpapatupad ng curfew. Gaya dati na 4 a.m. o kaya 10 p.m. to 4 a.m. Mga ganon. Ngayon, wala raw muna dahil batay sa kanilang sinagawang parang survey o kaya pag-ikot, lumalabas na kusa na raw na nagka-curfew sa kanilang sarili yung mga taga Metro Manila dahil sila mismo ay takot din. Alam nila daw yung kumbaga gaano ka mapanghawa itong Omicron variant. So may mga larawan nga na pinapakita kanina si Chairman Abalos, yung mga tao, mga ganong oras, talagang sila na mismo ay wala na sa lansangan at wala na rin sa mga malls. So hindi na raw kailangan for now. Dahil ang curfew lang naman daw ay para kumbaga bawasan yung mobility at yung paglabas-labas sa mga tao. Pero for now, kahit walang curfew, ay automatic na daw. Nagkaroon na ng parang disiplina yung mga taga Metro Manila. Sila na rin yung may takot kaya umuwi na ng bahay ng maaga, Bombo Gerald. O maliban na lamang, Bombo Raymond, dito sa mga matitigas yung ulo na tumatambay sa mga eskinita, sa mga kalye, 10 oras ng gabi, Bombo Raymond. So yung mga barangay na siguro yung bahala sa mga yan, Bombo Raymond. Talagang nakasalalay talaga sa barangay to barangay, Bombo Gerald, dahil sila yung nakakilala sa kanilang mga kabarangay. Kung sino yung mga siga-siga dyan na tambay-tambay, sila na yung magdisiplina. At kung
hindi sila padisiplina sa mga barangay, si Omicron na yung didisiplina sa kanila kung sila tinamaan, Bombo Gerald. Sa bagay na oobserba natin sa paglabas, Bombo Raymond, hindi nakagaya dati na halimbawa bibili ka, pipila ka, ay talagang dikit na dikit. Sa ngayon talaga may distansya na rin na, Bombo Raymond, nasanay na yung mga tao. Maliban na lang siguro yung mga magkakasintahan dyan na nag-HWW. Bombo Raymond, so talagang malaki yung naging epekto rin nung lockdown, yung hard lockdown sa pagdisiplina sa mga tao kasi kusa na lahat, Bombo Raymond. Buti na lang, wala tayong girlfriend. Ayun nga, Bombo Gerald, gaya nga sinabi ni Chairman Abalos, of all these years, mahigit 2 taon na, kumbaga parang nasanay na at kumbaga nandun na yung pagod, takot na mahawaan dahil parang yung tao raw ay gusto rin matapos itong pandemya. Kaya napapansin daw nila na parang automatic na. Bagamat wala pa sa alert level 4, misto lang alert level 4 na rin yung ginagawang pag-iingat ng ating mga kabayan. Kaya yun daw yung kanilang obserbasyon, Bombo Gerald. May reaction din ba itong CMMDA Chair Abalos, Bombo Raymond? Dahil isa sila sa mga magpapatupad dito sa no vax, no ride sa Lunes, Bombo Raymond. Well, tama ka dyan. Pabor sila. At nakipag-ugnayan na nga daw yung Department of Transportation sa kanila, si DOTR Secretary Art Tugade, para kunin yung suporta at assistance ng MMDA personnel sa pagpapatupad nito dahil kinakailangan din sila. Ang sinabi ni Chairman Abalos ay hindi naman ito para sagkaan o kaya ay kumbaga labagin yung karapatan ng mga hindi bakunado. Ito raw ay proteksyon sa kanila at proteksyon sa nakarami. Kaya nga sila ay i-restrain muna sa paglabas-labas dahil delikado na sila ay matamaan ng COVID-19 at sila yung pwede na humantong sa severe o kaya critical level o case at maaari rin silang mamatay dahil nga hindi sila bakunado. So yun ay pag-iingat nga daw, pag-aalaga sa kanila, hindi para sila ay sagkaan sa kanilang karapatan na makalabas. At the same time, proteksyon din sa publiko na maaari lang mahawaan kapag sila ay lumabas at sila ay carrier ng virus, Bombo Gerald. Oo, kaugnay naman itong sinasabi nga na house to house yung pagbabakuna, Bombo Raymond. Parang tokhang style ito, Bombo Raymond. Kailan nila balak ipatupad ito, Bombo Raymond? Kasi medyo mataas pa nga yung kaso ngayon, medyo delikado pa, Bombo Raymond. Well, pinupush ito ng Malacanang to ramp up yung house to house dahil ito yung nakikita nila na parang solusyon para once and for all maabot at mabakunahan na yung mga ayaw pa o hindi pa nababakunahan na nasa ang pagtaya ni Chairman Abalos ay nasa 200,000 pa yung hindi mabakunado. Pero inamin naman ni Chairman Abalos na sa ngayon ay medyo suntok sa buwan sa lahat ng LGU sa Metro Manila na may sagawa itong house-to-house vaccination dahil nga maging yung kanilang mga vaccinators, yung mga medical health care workers sa bawat city or LGU, tinamaan din ng Omicron. Tama. So kumbaga, walang silang ganun katao o kaya personal na mag-house to house para magbakuna. Hindi gaya daw dati na kumbaga mabilis lang o kayang-kaya. So for now, ay as is yung gagawin nila na kung merong magpag-ugnayan, merong magpa-register, ay yun lamang yung kanilang ma-entertain at mabakunahan, Bombo Gerald. Oo, Bombo Raymond, itong house to house, sa pilitan ba yan? Hindi itutumba yung mga ayaw magpabakuna, Bombo Raymond, or hindi nila pipilitin, Bombo Raymond? Well, diskarte na yan ng kumbaga yung barangay kung paano makumbinse. Either kumbaga takutin kung ano yung magiging epekto ng Omicron o ng COVID-19 sa kanila o kaya ay bigyan ng pakonsuelo, parang bonus, insentibo. So diskarte na yan para makumbinse na mabakunahan yung kanilang pupuntahan na bakunahan, Bombo Geraldo. Bigyan siguro ng mga bigas, ganyan, Bombo Raymond, basta yung nakakabuti sa kanila para at least ay magpabakuna na sila, Bombo Raymond. O kaya bigyan ng libreng passes ng sine. Sabong, Bombo Raymond. Sine muna para magagamit nila pagka ibinalik sa alert level 2 ang Metro Manila. Kasi sa ngayon, bawal pa yung panonood ng sine
dahil sa alert level 3, Bombo Geraldo. Si Bombo Everly, may katanungan din, Bombo Ever. Bombo Raymond, maki-update na rin ako. Kamusta na? Matutuloy pa ba yung third round ng mass vaccination ngayong taon ng pamahalaan? Dahil nga may mga breakthrough infections na tayong naitatala sa mga fully vaccinated na expire na, June na yung kanilang booster shots. Yung mga ilan pa nagkakaroon ng COVID. Paano yun, Bombo Raymond? Well, for now ay titingnan pa ng itong ating gobyerno, particular ni Secretary Vince Dizon at ni Secretary Carlito Galvez Jr. ang ating vaccine SAR kung kinakailangan o kakayanin pa yung third round ng national vaccination drive. Pero for now, ang ipinupush talaga nila ay yung booster shots para sa ating mga kabayan dahil ang latest count nasa more or less sa ngayon ay nasa 100 million doses pa yung nasa stockpile, naka-store at available na bakuna para sa hindi pa bakunado at even para sa booster shots, Bombo Ever. So yun muna yung kanang isisulong, lalo pat sa panahon ngayon na may mga bagong variant, ay importante na magkaroon ng kumbaga third dose o yung booster shot, Bombo Ever. Bombo Raymond, lastly, mapayapa ba ang gabi ng mga media ngayon, Bombo Raymond? Wala bang inaasahan kay Pangulong Rodrigo Duterte? Makakapagpahinga ba itong mga media ngayon, Bombo Raymond? Well, lumalabas na ganun, Bombo Gerald. Yun, dahil ang inaasahan natin na talk to the people at meeting ng Pangulong Duterte sa IATF ay sa dating pa na Lunes ng gabi, January 17. So yun muna. Sa ngayon ay wala pa. So siguro ay nag-assess pa ang Pangulo. Anyway, nandiyan naman, on top of the situation naman daw, yung ating IATF, Bombo Geraldo. So relax muna yung mga media ngayon, Bombo Raymond. Hayahay muna, Bombo Raymond, ngayong gabi. Lalo na't birthday ni Bombo June. So relax muna. Hindi muna magpupuyat na mag-aabang para sa special coverage anuman para sa Talk to the People ni Pangulong Duterte, Bombo Gerald, Bombo Ever. Okay, Bombo Raymond. Okay, so para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Nagbabala naman itong Philippine National Police sa publiko kaugnay ng paggamit po nitong mga pekeng vaccination card, yung pagpupuslit pa dito sa mga border control. Ayon po kay PNP Chief General Leonardo Carlos, haharap po sa mas mabigat na parusa itong mga mahuhuling lalabag sa naturang panuntunan ng ating pamahalaan, kabilang narito yung pagkakakulong. Ginawa ng General ang pahayag kasunod ng marapaulat na mayroon daw mga individual na nagpipresenta ng mga pekeng vaccination cards sa mga checkpoints. Binigyang din ni Carlos na ang ginagawa nilang mga paglabag itong ating mga kababayan ay malinaw na paglabag dito sa Republic Act 11332 o itong Mandatory Reporting of Notifiable Diseases Law. Kaya naman kapag mayroon daw falsification, tampering o yung paggamit ng vaccination card, yung mga peke dyan, mamumultahan po, makinig, 20,000 hanggang 50,000 itong multa at pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na buwan po yan. Una rito, base doon sa post ni Cotabato City Mayor Cynthia Gianni po ng 2 larawan na ng nakumpiskang vaccination cards iprinisinta ng 2 katao sa checkpoints. Naghinara raw dito kaagad yung mga otoridad sa naturang vaccination card dahil yung gap po sa una at ikalawang dose ng naturang vaccine card ay 10 araw lamang. Sa ngayon kasi ay madali na lamang malaman ng PNP kung peke itong mga naturang mga vaccine cards dahil meron silang access sa electronic verification system para i-check kung ang mga individual ay bakunado na o hindi sa pamamagitan po ng database ng respective local government units maging ang Department of Health. Sa karagdagang balita, inaprubahan na ng Makati City Local Government ang isang ordinansa naglilimita sa galaw sa lungsod ng mga hindi pa bakunado kontra COVID-19. Sa ilalim ng City Ordinance No. 2022-005, ang mga non-fully vaccinated individuals ay dapat na manatili lamang sa loob ng kanilang tinitirhan sa lahat ng oras, maliban na lamang kung sila ay bibili ng essential goods o services. Bawal din ang indoor at outdoor
outdoor dining ng mga restaurants at iba pang mga food establishments at leisure o social trip sa mga malls, hotel, events at mga venues. Ang mga residenteng hindi pa bakunado kontra COVID-19 ay bawal din sa domestic travel sakay ng mga pampublikong sasakyan, mapa landman ito, sea o air travel. Obligado rin silang sumailalim sa RT-PCR COVID-19 test kada 2 linggo mula sa kanilang sariling gastos bago payagan na makapasok sa trabaho on-site. Ang mga mahuhuli namang lumabag dito ay pagmumultahin po ng 3,000 pesos para sa first offense, 4,000 pesos para sa second offense at 5,000 pesos naman o pagkakakulong ng hindi lalagpas sa 6 na buwan o maaari ding 2 para sa third offense. Samantala, iniulat po ng Department of Education na itutuloy nito itong Learning Recovery Program sa gitna pa rin ng kakulangan ng mga personnel, itong person classes dahil pa rin sa pandemyang dulot ng COVID-19. Sinabi po ni DepEd Undersecretary Nepomuceno Malaluan na kailangan ng Learning Recovery Program upang mabawi itong mga learning loss mula sa mapanghamong sitwasyon na dulot pa rin ng krisis sa kalusugan. Gayunpaman, sinabi po ni Malaluan na bagamat may mga learning losses, may mga pakinabang na dulot ng krisis, kabilang na po ang pagkakaunawa na ang mga magulang at tagapag-alaga ay may mahahalagang tungkulin din sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Sinabi rin ng opisyal ng edukasyon na ang learning recovery ay bahagi ng programa ng Department of Education sa post-pandemic period. Dagdag pa nito na ang learning recovery ay hindi dapat maging one size fits all. Itong programa na ito dahil ang bawat paaralan ay may kanya-kanyang natatanging hamon. Gagamit ang kagawaran ng assessment tools upang matukoy ang mga learning backlogs na kailangang i-recover tulad na lamang po ng pagsasagawa ng written at verbal test sa mga estudyante ng mga paaralan. Ang mega swab testing facility naman sa lalawigan ng Rizal kasalukuyang sarado dahil lahat ng kanilang mga tauhan ay naka-mandatory quarantine at isolation. May detalye ng Star FM Manila. Umaapila ang pamahalaang panlalawigan ng Rizal para sa pangunawa ng publiko dahil ang COVID-19 testing facility nito sa Inaris Center Compound sa Antipolo City ay sarado na simula kahapon, Enero 14, araw ng Biyernes dahil sa dumaraming kaso ng coronavirus disease sa mga frontline personnel at mga healthcare worker. Sa isang anunsyo sa social media, sinabi ng tanggapan ni Rizal Governor Rebecca Inares na ang Rizal Mega Testing Center sa Inaris Event Center ay mananatiling sarado para sa disinfection dahil ang lahat ng mga tauhan nito ay nasa ilalim ng mandatory isolation at quarantine. Ang nasabing testing center ay nag-aalok ng libreng swab at antigen testing sa parehong nakaschedule at walk-in na mga individual, pawang residente at hindi residente ng nasabing lalawigan. Ang naturang testing facility ay matatagpuan sa likod ng Inaris Center at sa loob ng compound kung saan matatagpuan ang provincial capital. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo. Maaari naman daw bumagal itong pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa Cavite, Rizal at Bulacan, ngunit nasa maagang yugto pa rin ito sa ilang probinsya ayon sa independent analytics naman ng Octa Research Group. Sinabi po ni Octa Research Fellow Guido David, bumibilis pa rin ito sa Batangas at Isabela, sa Cebu, Pangasinan, Quezon, Iloilo, Camarines Sur, Davao del Sur at Negros Occidental. Ang surge ay nasa maagang yugto pa rin, ngunit malalaman na bumibilis po itong or malamang bumilis sa lalong madaling panahon. Gayunpaman, nilinaw ni David na mayroon pa ring kawalan ng katiyakan sa mga projection dahil sa posibleng backlogs at ang isang labis na testing system. Batay sa datos na ibinahagi ni David, nakarehistro itong Cavite ng 258% na one-week growth rate, habang ang Rizal ay mayroong 254% at ang Bulacan ay nakapagtala ng 295%. Ang Cavite ay mayroon pong average na 2,399 na bagong kaso ng COVID-19 mula Enero hanggang Enero 8 po yan hanggang 14, habang ang Rizal
ay mayroon namang 1,903 at ang Bulacan ay mayroong 1,733. Sa karagdagan pang mga balita, physically closed simula sa Enero 17, araw ng Lunes, ang mga tanggapan ng Commission on Human Rights sa Quezon City. Ito ay para sa malawakang contact tracing sa pakikipag-ugnayan sa mga tauhan at taong nakipagtransaksyon sa komisyon sa nakalipas na ilang mga araw. Sinabi ng Commission on Human Rights na walang opisyal o empleyado ang pinapayagang pisikal na mag-report sa mga pangunahing opisina nito at sa mga opisina ng komisyon sa National Capital Region maging sa Region 4A. Ngunit habang sarado ang mga tanggapan ng CHR hanggang Enero 21, ang mga opisyal at empleyado ay magpapatuloy pa rin sa kanilang work from home setup. Nagpatupad naman ang CHR ng suspensyon sa trabaho sa mga opisina nito noong Enero 3 hanggang 5 dahil nga sa tumataas na kaso ng mga impeksyon si COVID-19, partikular na ang variant ng Omicron. Samantala, umapela po si Philippine Red Cross Chairman at Chief Executive Officer Senator Richard Gordon sa publiko na ipagpatuloy itong pagbibigay po ng donasyon sa PRC Fund para sa mga biktima ng Bagyong Odette. Ang agarang pagtugon para naman po sa mga napektuhan ng Bagyong Odette ay nagpapatuloy sa Surigao del Norte habang ang mga voluntaryo po at kawani ng PRC ay walang kapagurang nagtatrabaho. Namahagi sila ng mahigit 55,000 na litro ng tubig sa mga barangay ng Oslao, Diaz, Honrado, Banabanon sa munisipyo ng San Francisco at Barangay Rizal doon sa Surigao City. Namahagi rin na ang team ng mga ready-to-eat na pagkain, mga kumot, kulambo, plastic mat, ang tarpaulin at collapsible jerry cans sa 405 na pamilya sa hard-hit community ng Barangay Honrado. Sa kabuuan noong Enero 13, ang PRC ay nagbigay ng 13,621 na mainit na pagkain at namahagi ng 253,000 na litro ng tubig sa Surigao del Norte. Sinabi po ni Gordon na ang mga donasyon na mapupunta sa pondo ng PRC ay hindi lamang maghahatid ng agarang tulong, ngunit makakatulong din sa mga pangmatagalang pagsisikap sa pagbawi na makakatulong sa mas maraming apektadong pamilya nang muling buuin ang kanilang buhay. Samantala po, ilang ahensya tutulong na sa paghahain ng mga kaso sa dumaraming pamimeke po yan ng mga gamot at bakuna at mga iba pang medical supplies. Nasa linya si Bombo Dennis Hamito. Magkakatuwang na wanong kikilos ang ilang ahensya ng gobyerno para masawata ang mga kaso ng counterfeit medicines na naglipa na nasa iba't ibang lugar sa bansa. Kasunod yan ang na-detect ng mga pekeng produkto pagpasok pa lamang ng taong 2022. Ayon kay Intellectual Property Office Director General Roel Barbach, hindi kakayanin ng iisang tanggapan lamang ang paghahabol sa mga namemeke ng gamot. Sa kasalukuyan, itinuturing na mas mapanganib pa, Bombo Gerald, kagaya na rin ng lason ng peking gamot dahil nagbibigay ito ng false hope sa mga tao habang naghahatid naman ng panganib sa kanilang kalusugan. Magkakatuwang sa naturang kampanya ngayon ang Intellectual Property Office, DTI, Food and Drug Administration, Department of Health, local government units at ang PNP. Una nang isinulong na doblehin ang bigat ng parusa para sa mga nasa likod ng counterfeit medicines, ngunit malabo naman itong ganap na maayos sa batas sa Kongreso dahil ang Kamara at Senado ay maikli na lamang ang panahon ng magiging sesyon dahil malapit na ang 2022 elections at karamihan sa mga ito ay kakandidato na naman sa iba't ibang posisyon. Pero may sasakatuparan pa rin yan na Bombo Gerald kung sisertipikahang urgent ng Palasyo Malacanang ang naturang panukala na may kinalaman sa kalusugan, lalo na at nananatili pa rin naman tayo sa COVID-19 pandemic. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Hinikayat ng isang grupo ng mga manggagawang pang-edukasyon ang gobyerno na magkaroon ng mas mahusay at mas epektibong tugon sa muling pagbubukas ng mga paaralan sa gitna ng pandemya. Sa isang pahayag, sinabi ni Alliance of Concerned Teachers o ACT Secretary General Raymond Basilio na ang kanilang pinakalayunin ay masigurong ligtas ang muling pagbubukas ng mga klase. Para ito ay mangyari, kailangan ng isang relatibong antas ng kontrol sa pagkalat ng pandemya
niya na malinaw na ang gobyerno ay labis na nabigo. Para sa AK, ang mga kamakailang pahayag at patakaran ng gobyerno ay higit na nagpapahina sa pagtugon sa COVID-19 pandemic sa Pilipinas. Dahil parito, hinimok din ng grupo ang gobyerno na palakasin ang diskarte sa test, trace, threat strategy, gayon din pabilisin ang programa ng pagbabakuna lalo na sa mga rural na mga lugar upang makontrol ang Omicron surge at ilatag na rin ang mga kondisyon para sa ligtas na pagbubukas muli ng mga paaralan. Nananawagan din siya para sa mas mahusay na mga hakbang sa kalusugan sa mga paaralan at pagbibigay ng proteksyon sa kalusugan at mga benepisyo pa, gayon na rin para sa mga guro at empleyado upang matiyak na ligtas ang muling pagbubukas ng mga paaralan. Inanunsyo naman ng Philippine Pharmaceutical Company na Unilab na hindi nito pinipigilan ang mga stock ng ilang mga gamot at pagtaas ng mga presyo nito sa gitna pa rin ng pagtaas ng demanda. Sinabi po ng naturang kumpanya ng isang pambihirang mataas na demand ay naging sanhi ng pansamantalang pag-ubos ng mga supply sa ilang mga lugar sa bansa. Dagdag pa ng kumpanya na patuloy silang gumagawa at sa katunayan ay nadadagdagan ang dami ng manufacturing ng mga produktong ito upang maihatid ang pambihirang pangangailangan. Hinikayat din ito ang lahat ng Pilipino na iwasan ang umaasa at magpaasa sa maling balita upang hindi magdulot ng panik at pagkabalisa sa publiko. Magugunitang sa unang bahagi ng linggong ito ay nilimitahan ng gobyerno itong pagbili ng paracetamol at ilan pang mga gamot para sa trangkaso po para maiwasan ang artificial shortage or shortages at pagtaas ng presyo. Sa karagdagan pang mga balita, ang National Capital Region nakaranas na ng community transmission ng COVID-19 Omicron variant. Kunumpirma po yan ng Department of Health. May detalye pa si Bombo Jane Buna. Ang Metro Manila na tahanan ng humigit kumulang 13 milyon katao ay nakakaranas ng community transmission ng mas transmissible na COVID-19 Omicron variant. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang mga lokal na kaso ng variant of concern ay nakita na sa Capital Region. Ayon pa sa World Health Organization, ang community transmission ay nangyayari kapag ang mga koneksyon sa pagitan ng mga local infection ay hindi na maitatag sa pamamagitan ng mga positibong resulta ng pagsusuri ng nakagawiang sampling. Sinabi ng isang eksperto noong nakarang linggo na nangyayari ang paghahatid ng komunidad ng Omicron sa bansa. Ang mga pang-araw-araw na kaso sa Metro Manila noong nakarang linggo ay nag-average din ng humigit kumulang 17,124. Sinabi ni Vergere, higit sa doble sa 6,500 average na bilang ng mga kaso noong nakaraang linggo. Ang rehiyon ay mayroon ding humigit kumulang 149,000 active infections sa COVID-19, halos kalahati ng kabuang bilang ng mga aktibong kaso sa buong bansa. Ang iba pang mga riyon ayon sa opisyal ay nakakakita din ng pagtaas ng mga bagong kaso na malamang na hinimok ng variant ng Omicron. Bukod sa Metro Manila, ang Calabarzon, Central Luzon, Western Visayas, Eastern Visayas, Bicol Region ay nakakita ng spike sa mga tuntunin ng 2 linggong growth rate. Maaring may panahon din na maaring palitan ng Omicron strain ng Delta bilang dominant variant sa bansa. Ang bansa ay nakakita ng pagtaas ng mga infeksyon sa COVID-19 sa pagtatapos ng Desyembre at ang mga naitalang matataas na kaso ay naitala mga araw pagkatapos lumabas ang bansa mula sa mga holiday. Dito po sa National Capital Region, we are seeing community transmission dito po sa NCR nitong Omicron variant. Bagamat hindi ho nakakahabol ang ating whole genome sequencing, we already have determined that there are local cases already at sa nakikita nating trend ngayon, ito po yung characteristic talaga ng Omicron variant, yung mabilis na pagkalat, yung very steep rise in the number of cases as day passes, yung doubling time po na every 2 days na napakabilis, ito po ay lahat characteristics ng Omicron variant. As to the other regions naman po, nakikita na ho natin paunti-unti tumataas na rin ang kaso sa ibang rehiyon, and yun pong mga regions na ito nakikita na rin natin ng parehong karakteristik na nangyayari sa NCR no nag-umpisa po tayo. So pag tinignan ho natin ito, mukhang talagang
dadating ang panahon na madi-displace na po at magiging Omicron variant ang dominant variant dito po sa ating bansa kung magtutuloy-tuloy po ang ganitong klaseng transmission. Samantala, sinabi ng Department of Health na ang aktibong kaso ng COVID-19 sa National Capital Region ay inaasahang madodoble sa 2 linggo ng Pebrero dahil inulit nito na hindi inaasahang tataas ang pagtaas sa riyon hanggang sa katapusan ng Enero o hanggang sa 2 linggo ng Pebrero. Sinabi ng opisyal ng kalusugan noong Sabado, January 15, nasa 149,000 ang aktibong kaso sa NCR. Sinabi rin ni Vergere na sa NCR, ang bilang ng mga kaso ng COVID-19 ay nag-average ng 17,124 kada araw. Mas mabilis kaysa noong nakarang linggo na 6,500 kaso kada araw. Gayunpaman, sinabi niya ng oras ng pagdodoble ng kaso ay bumabagal sa NCR mula sa 2.2 araw hanggang 4 na araw. Idinagdag pa niya na lahat ng regions ay may high-risk classification. 5 areas na critical ang case risk classification. Ito ang NCR, Region 4A, Region 2, CAR at Region 3. Ito pong nangyayari sa atin ngayon at nakikita nating sitwasyon base po dun sa mga trends na ating nakikita. No? Ang National Capital Region po now averages 17,124 cases per day. This is comparing to about 1 week ago na 6,500 lang po ang ating average number of cases. As we see our cases, the initial case doubling time po ng National Capital Region and even the whole Philippines was at 2.2 days. Ibig sabihin, sa bawat araw po, nagdodoble ang numero ng kaso. No? Every 2 days, nagdodoble po siya. Pero ngayon, humaba naman po ang doubling time natin. Naging 4 na araw naman po, ngunit mataas pa rin ang pagpasok ng mga kaso. The National Capital Region now has 149,000 active cases. Nakikita po natin base sa mga projections po ng ating mga eksperto at saka yung faster team natin na patuloy pong tataas ang ating mga kaso. We are not seeing the peak of the cases yet. We are still yet to see the peak, no, na baka po mangyari sa dulo po ng buwan na ito or even later about 2nd week of February. At nakikita ho natin na maaari pang magdoble ang numero ng active cases natin compared to today by that time of February 15. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo. Jane Buna nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Samantala, maliban daw sa pagbabawal ng selebrasyon ng kapistahan ng Santo Niño sa kalsada, problema rin ng mga deboto sa Pandacan, Maynila itong pagpapatayo sa nasunog na Santo Niño Parish Church. At may special report si Bombo Elmar Acol. Dito sa mga residente sa Pandacan, Maynila, kaugnay po naman ang kanilang pananampalataya sa Mahal Santo Niño, doble ang kanilang pighati dahil sa hindi lamang nila may celebrate ang kasiyahan para naman sa selebrasyon ng kapistahan ng Santo Niño, kundi maging yung simbahan nila hanggang ngayon ay patuloy pang ginagawa. Ito'y makalipas ng nangyaring sunog na 2 taon na nakakalipas. Makikita nyo sa mga larawan dito yung ilang mga gawain o naman plano ng simbahan para naman may saayos na maitayo muli yung kanilang pinakamamahal na simbahan, itong Santo Niño di Pandacan. Kung ating babalikan, Hulyo 10 noong taong 2020, araw yan ng Biyernes, naanggulantangin ang sunog ang mga residente ng Pandacan. Umabot ng 70 minuto bago tuluyang naapula ang sunog sa Santo Niño di Pandacan Parish dito sa lungsod ng Maynila. Umabot ito sa 3rd alarm at sa bilis ng pangyayari, tuluyang naabo ang malaking parte ng simbahan kasama yung mga nakahilerang upuan. Nadamay din ang buong kumbento at hindi rin sinanto ng nagngangalit na apoy ang mga imahe ng santo. At ang malungkot pa rito, nadamay din ang imahe ng mahal na Pong Santo Niño na nasa loob ng chapel ng kumbento. Ang imahe ng poon ay antigo na at itinuturing na milagroso. Ayon sa mga pari, ang wooden statue ay 400 years na at noon pa itong 17th century. Tuwing ganitong kapistahan ng 2 linggo ng Enero, ay dapat napakasaya at alay sa kanya ang tinatawag na sikat na Buling-Buling Dance Festival. Pero dahil nga sa sunog at pinatindi pa ng krisis ngayon sa pandemya, nawala ng tuluyan ngayon ang nakagisnang tradisyon. Ayon sa parish deacon na si Reverend Alwin Herelao,
Nawala man ang pag-aalay ng sayaw sa mga kalsada at maging ang orihinal na imahe. Nakaukit naman ito sa mga puso at isipan ng mga deboto. Ito ang hindi mawawala. Ayon pa sa kanya, sa panahon daw ngayon, kailangan ang maparaan o creative na selebrasyon bilang alay sa mahal na Santo Niño sa ligtas na pamamaraan at malayo nga sa virus na dala ng COVID-19. Samantala, napansin naman ng Bombo Radio na sa kabila ng ipinagbabawal pa rin ng lokal na pamahalaan ang mass gathering o kaya naman ay mga pagtitipon-tipon, tambak pa rin dito sa paligid ng makeshift na chapel itong mga pulis mula sa Manila Police District. Kapansin-pansin din ang konstruksyon ng itinatayong simbahan ng Niño Jesus, gayon din ang naglalakihang larawan na magiging bagong hugis ng bagong tahanan ng pagsamba. Narito ang panawagan ni Reverend Hiralao. At the moment po, dito sa Santo Niño Parish Pandacan, binigyan po kami ng instruction from our local government na ang public celebration of masses ay cancelled. At ang magkakaroon lang po as of the moment ay online masses. Pwede po itong mapanood sa Facebook page. Alam po natin kasi ito ay pag-a-adjust ng simbahan ng ating gobyerno doon sa mabilis na pagkalat ng Omicron virus. Kasi kapag hinayaan, baka lalong dumami pa po ang mahahawa. Ayan, kaya iniimbitahan po ang mga deboto ng Santo Niño ng Pandacan na manatili sa tahanan at idiwang ang debosyon sa Santo Niño kasama ang inyong mga kamag-anak, no? Mas close tayo sa bahay. Diyan po tayo magdasal, sama-samang magdasal. At gaya nga po ng sabi ng isang pari kagabi, tinatawagan po tayo ngayon ng Santo Niño na maging creative sa ating pagdedebosyon. Dati, debosyon natin dito sa kalsada, dito sa simbahan. Ngayon naman, maging creative. Paano natin siya isa-celebrate naman sa sulok ng ating mga tahanan? Nagdadasal pero mahalaga pa rin po ang safety. Sa awa po ng Diyos, di naman na ito magtatagal, itong pandemya, kakadasal po natin. At ito po, dito sa Pandacan, tuloy-tuloy pa rin ang paghingi namin ng tulong, lalo na't alam nyo, 2 taon na nakalipas, nasunog po ang simbahan. Ayan po, under construction pa po ito. Target, di ko pa po alam kung gaano katagal aabutin. Pero sa tulong po ng panalangin ninyo at ng inyong mga financial help po, mabilis po nating maitatayo ang ating sambahan po, ang bagong tahanan ng Santo Niño ng Pandacan. Nagpapasalamat po kami sa mga benefactors, sa mga donors po na lagi pong tumutulong, ang mga nagpe-pledge dito po sa aming construction. Malaki-laki pa po ang kailangan para mapaitayo ito. Tulong-tulong po tayo, aaminin na po sa hindi, kailangan naming mga Pandakenyo ng tulong po ninyo. Mga nasa ibang city, nasa ibang bansa po, mga nasa lalawigan, para maipatayo po ang aming simbahan. Hindi po namin simbahan ito, simbahan natin ito. Yan si Reverend Alwin Hiralao dito po naman sa Santo Niño de Pandacan Parish dito sa lungsod ng Maynila. Mula rito sa may bahagi ng Pandacan, Maynila, ito si Bombo Marapo nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo. Kaugnay riyan mga kabombo, maki-update naman tayo sa Grand Mobile Procession ng Santo Niño de Cebu na ngayon ay kasalukuyang isinasagawa dyan sa May Cebu. Nasa kabilang linya na ang Bombo Radio Cebu. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever, nasahanda na ang ating mga deboto at ang mga personal sa kasalukuyan na nagaganap sa Grand Mobile Procession ng Santo Niño de Cebu. Pati na rin ang rota at mga simbahan na dadaanan ng prosesyon ay inihanda na rin. Una nang ipinaalam ng publiko na magkakaroon ng Grand Mobile Procession ang banal na bata sa kabila ng mas mahigpit na restriction na ipinatupad ng IATF. Subalit, Bombo Gerald, Bombo Ever, mariin naman na pinaalahanan ang publiko na kung maaari ay mag-stay at home muna at subaybay mo na lang sa pamamagitan ng online live streaming. Sa kabila nito ay kabilang banda, Bombo Gerald, Bombo Ever, pinaalalahanan din ang mga motorista na maghanap ng ibang kalsada o rota na dadaanan upang makaiwas ng traffic kung saan dadaan ang Grand Mobile Procession. Inaasahan kasi aabot ng halos 3 oras ang prosesyon na magsisimula sa mismong simbahan, Bombo Gerald, Bombo Ever, sa Basilica Minore del Santo Niño. Dadaan din ang prosesyon sa mga malalaking karsada
sa Metro Cebu, kabilang na dito ang dadaan sa 8 simbahan sa mga malalaking syudad, gaya na lang ng syudad ng Lisay, Mandaue, Lapu-Lapu at munisipalidad ng Cordoba. At babalik ito ang prosesyon Bombo Ever, Bombo Gerald sa pamamagitan ng nasa likuran ko yung Cebu Cordoba Link Expressway Specialist Bombo Ever, Bombo Gerald. Samantala, Bombo Ever, Bombo Gerald, stricto naman na ipapatupad na 6 na sasakyan lang ang makakalaho sa nasabing convoy Bombo Ever at kabilang na ang sasakyan ng imahe ng Santo Niño Bombo Ever. Yes, Bombo Jane, sa larawan naman ngayon yung sitwasyon dyan, lalong-lalo na yung mga dumalo dyan sa naturang prosesyon na Bombo Jane? Yes, so far, Bombo Gerald, kahit na pinaalahanan na ang publiko na huwag dadalo na magstay at Bombo Gerald, ay mayroon pa rin sa ating mga deboto, hindi na makapigil sa kanilang mga emosyon at nag-standby na sa mga karsada na kung saan dadaan ang mga prosesyon, Bombo Gerald. At sa iba naman, Bombo Gerald, yung mga isang destinasyon ng prosesyon ay naka-standby na rin sila habang hinihintay na lang na dumaan ang Grand Mobile Procession, Bombo Gerald. Oo, ang issue ngayon dito yung pagpapatupad ng mga minimum health protocols dahil sa pagkalat pa rin ng COVID-19 itong Omicron variant. Kumusta naman itong pagpapatupad, lalong-lalo na yung physical distancing dito sa mga deboto na nag-aabang dyan sa mga kalsada, Bombo Jane? Yes, sa Bombo Gerald, sa katunayan, Bombo Gerald, ay hindi talaga makontrol ng ating personnel yung ating mga deboto, sapagkat Bombo Gerald, sa sinabi nila ay mas gusto nila na mawala yung social distancing, mas importante sa kanila na makita ng mas maigi, yung mas close enough na makita nila yung ng imahe ng Santo Niño Bombo Gerald kaysa naman alalahanin pa nila yung social distancing. Nako, so mag-ingat kayo dyan dahil hindi nasusunod yung mga health protocols sa magandang gabi dyan, Bombo Jane. Yes, Bombo Gerald, Bombo Ever, Viva Pictinyor. Yan ang ating latest update mula dito sa Bombo Radio Cebu para sa Bombo Network News. Para sa Bunsang Radio ng Pilipinas at numero 1 radio station sa lungsod at probinsya ng Cebu, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report! 4 daw yung patay, kabilang itong mastermind ng Alyosa North Cotabato bus bombing sa enkwentro dun po sa naturang lugar. At may report ang Bombo Radio Coronadal. Tuluyan nang na-neutralize ng mga otoridad sa nangyaring enkwentro ang itinuturong mastermind sa Alyosa North Cotabato bus bombing na ikinamatay ng isang 5 taong gulang na bata at 6 na mga sugatan. Ayon kay Major General Juvie Max Uy, Commander ng Joint Task Force Central at 6th ID Philippine Army, 4 ang napatay ng mga sundalo sa isinagawang manhunt operation na konektado sa nangyaring pamumomba. Kinilala ang umano'y mastermind sa bus bombing na si Nuruddin Hassan alias Andota, Emir ng Military Affairs ng Dawla Islami Hassan Group. Mga kasama nitong sina Abdonila Hazana alias Dona at Abdunhak Hassan alias Abdona at isang unidentified person. Ayon kay Uy, ang pagkakapatay sa mga terorista ang maituturing na hustisya na sa mga biktima. Kung matatandaan, noong Enero 11 nitong taon ay sumabog ang IED sa hulihang bahagi ng Mindanao Star Bus matapos na iniwan ng isang pasahero mula Cabaca, North Cotabato ang bagahe na may lamang bomba. Lumabas agad sa isinagawang post-blast investigation na signature ng Dawla ang nabanggit na IED, kaya't nagsagawa ang mga ito ng follow-up operations. Na-recover naman sa mga nasawing suspect ang iba't ibang high-powered firearms gaya ng M.62mm, M14 rifle at maraming iba pa. Una rito, inihayag din ni Police Lieutenant Colonel Bernard Tayong, tagapagsalita ng North Cotabato PNP, na natukoy ang mga suspect sa tulong rin ng kuhang CCTV footage. Meron tayong nakita from the CCTV camera na installed sa bus, but probably next week may file natin yung kaso laban sa suspect natin. Yan ang ulat mula sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Bing Pilinyo Indaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News.
Nagsisimula ng bumaba ang Omicron wave sa United States sa New York at iba pang malalaking lungsod. Ito ay kahit na ang COVID-19 hospitalization, isang lagging indicator, ay umabot na sa mga new high. Ang trend ng pagtaas sa mga kaso ng Omicron na sinusundan ng parehong mabilis na pagbaba ay sumusunod sa mga katulad na pattern na nakikita sa Britain at sa South Africa, kung saan nga naiulat ang variant noong huling bahagi ng buwan ng Nobyembre sa nakalipas na taon. Sa lungsod ng New York naman, ang 7-day average ng mga bagong pang-araw-araw na kaso ay bumababa mula noong bandang Enero 2 nang umakyat sila sa 40,000 sa isang araw, na isa ng itinuturing na all-time record. Ang bilang ay pumakyat pa sa humigit kumulang 28,500 noong Enero 10. Mas mataas pa rin ito kaysa sa anumang nakita sa mga nakalipas na wave ng COVID-19 na dulot ng iba pang mga strain na ipinakita na rin ng isang opisyal na tracker noong araw ng Biyernes. Bombo Sports News. Uli na namang naditine ang kontrobersyal itong world's number 1 sa tennis, itong player na si Novak Djokovic sa Melbourne 2 araw bago ang pagsisimula ng Australian Open. Ito ay matapos kanselahin po ng Immigration Minister ang kanyang visa dahil pa rin sa kanyang presensya ay baka magpalakas daw sa mga anti-vaccine groups. Ang hindi pagiging bakunado ang punot dulo sa inaaning iskandalo ng tinaguriang Joker. Sa darating na Lunes ay didinggin ang apela ni Djokovic at dito na malalaman kung siya ay ipapadeport o kaya naman ay papayagang maidepensa ang kanyang korona sa Australian Open. Samantala, nagawang mapakiusapan umano ng legal team ng tennis superstar ang immigration officer ng Australia na wag lamang siyang ikulong pero babantayan pa rin siya ng Australian Border Force. Bombo Business News. Magpapatupad ng big-time oil price hike sa susunod na linggo ang ilang kumpanya ng langis sa bansa. Base sa projections po ng UniOil Petroleum Philippines para sa January 18 hanggang 24 trading week, ang presyo po ng kada litro ng diesel ay maaring tumaas ng 1 pesos at 70 centavos hanggang 1 pesos at 80 centavos po. Ang presyo naman ng gasolina ay maaring tumaas ng 90 centavos hanggang 1 peso kada litro. Kadalas ang inaanunsyo ng mga kumpanya ng langis ang adjustment nila sa kanilang presyuhan kada Lunes at ipinatutupad naman kinabukasan. Matatandang sa simula ng Enero po, simula ng Enero 11 tumaas yung presyo ng gasolina ng 75 centavos kada litro at ang diesel naman ay 1 peso hanggang 1 pesos at 10 centavos kada litro. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan naman po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 51 pesos at 11 centavos, ang Singaporean dollar 38 pesos at 98 centavos, ang Hong Kong dollar 6 pesos 56 centavos, ang euro 58 pesos at 55 centavos, habang ang Saudi Arabian rial 13 pesos at 62 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease.
we pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biule para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 5 minutos sa nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Mayang gabi sa Ransang, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-aplag na palatuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Sabado, petsa 15 kita sa bulan sa Enero 2022. Sa ato sa ring nga pagpalagad sa aton nga pagluptanay sa karon nga gabi may kopod na ang isa ring alagad si Bombo Pons Espino. Tuktub kita alas 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pag-aoptan man sang buko sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa aton sa ring nga mga Bombo Correspondents. Bombo volunteers na maghatag man sa pinakabadragwan nga mga balita, pinakaulihing nga mga report nga naglanabo, assign sila si tag sa camera of responsibility. Antes ang tanan pagdameta sa ato sa ring nga mga kauturan mataga paramatin naton abroad, mga pinanggatan, aga paregrense kag mabakolod doon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na kanagapamati sa aton pinagi sa Facebook, sa aton sa official fanpage ang Bombo Radio Bacolod, kag syempre sa YouTube. Aton official YouTube account ang makabanan ng Bombo Radio Bacolod. Ang mga paratuntunan sa Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off ang inyo sa makitaan ka mamatian pinaagi sa Facebook kag sa YouTube. So welcome na sa pangalagad ang makabanan sang pang Sabado, aga edisyon sang Zona Libre. Sa aton man sa ring mga at the same time sa aton sa ring mga kabombo, kamusta ang inyo sa ring weekend? No, so ini matapos ang mga kabaran ngati sa mga kauturan nato the same time sa aton sa ring mga tag paramati. No, so may mga kwan kita dira, no, may mga ginaobserbaran, no, sa matag adlaw naton sa ring mga kabaran helikoton diri karon ti ginasakuan taman. Ang aton siring nga mga obligasyon, no, sa matag adlaw sa mga kabanan nga tanan. So ti bayo man na, no, sa mga kauturante ni kita gid pagkalipatan, no, nga ti magakuan kita, no, magapangamuyo sa gihapon no, sa siring aton siring nga mga pagtilaw, no, sa matag adlaw sa iyang tanan. So ini matapos sa mga kabangatiyo until now daw ay kita paway, no, sa bahin sang sining ginatawag ang pandemya, no. So sige lang no, so salig lang kita gyapon
Sa ato sa ring makaako, at the same time makabaranti, siyempre, no, ang pagpangamuyo. Kaya mo nang siling sinin nila, no, prayer is power. May nakunusang aliwan pa yung makabaran nga makakwandra, no, makabato, no, magluwas gid lamang sa bahin sa pagpangamuyo. So welcome na sa pagpalagad sa Sabado sa ring edisyon sang Zona Libre. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos sa nakaligat sa tak ng alas 7. Di man sa ato sa ring pagpalagad, ato labing talopang doon pinakabadragkuan nga mga balita. Di man sa ato sa ring pagpalagad sa mga top stories of the day. Sa aton sa ring mga dalaguan nga mga balita lokal. Mga pumuluyo sang syudad sa Bacolod iya makabanan panic vaccination, no, kuan man sila, no, ginutok sa pila ka mga kabarangayan para sa vaccination. Kay una tong gitsekyar sang Bombo Radio Bacolod ang barangay Estefania Kaina, so di matapos kati kadamo-damo gali sa mga nagalinya para sa pagpabakuna, no. So mo ni ang gusto naton iya nga makitaan kang gusto gid naton nga matabo. Matapos makabangati daw nakamuklat na gidmana nga aton sa ring makauturan sa nasiling tana ining pagbalikan sa vaccination ang programa sang aton sa ring gobyerno, no, libre ini gaginahatag para sa aton. So ibulon tabi karon sa chairman sang local IATF, no, diri sa may syudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran. Ang dugang sa nga maobserbasyon iya makabanan kay syempre, no, ang ginutok sang aton nga mga barangay gyms, no, kay syempre sa mga mallsman para sa vaccination. Ang gusto taman nga report iya makabanan sa local ITF ang chairman mismo sang ITF diri sa syudad sa Bacolod. Gusto taman ini makabanan nga i-report ang ining syempre hindi pagsunod sang 70%, no, sang mga pagpasaka sa mga pasahero, no. So siguro ang control sini ari na ni sa mga driver, no, ari na sa driver ang makontrol kay nga sagad kamo salig-salig na sa mga barker. Kaya mga barker ya pasaka lang nga pasaka, pero ang control ara sa mga driver, no. So tidi nang pilion nyo mauntat ang inyo sini nga pagbiyahe, makuan kamo sa prangkisa, no, o kon kag magutman kamo o kon ini nga padayon ang biyahe nyo. Kag sige-siging inyo sa ning income, no, tindi ka nakakita iya nga 70% iya makabenan, 100% yung ginapatuman mo. Ikit-ikit pa ang mga pasahero. Di mo to kagabi iblang payag sa aton sa interview ta sa LTFRB Regional Director naton, no, nga si Director Richard Osmeña. Tinagsiling to siya, no, nga balyati sa 70%, say for example 14 pito-pito, no, ang pansang jeep bla pito-pito kada side ang capacity, maximum capacity sang sa pasahero. So dapat magakarga na sa sang pulo, hindi nga 14 gid, di pulo, so do lapit-lapit sa 70% na, no. So ang 14 100% na iya. Diare pa kita makabaran subong, no, sugod sa tinakdan sa ring Enero 14 kahapon nga daw, no, pagpaligan niya makabaran sang siring alert level 3 pagpaidalom diri sa may bahin sang syudad ya sa Bacolod. So hindi kita na iblamang nagay sang pinasaway kay ti karon kung magsagag kita iya makabanan ka pinasaway, no, ano bi ang aton nga madangtan sina sulihi. Di ulan tawan nyo bala, no, ang kaso naton iya makabanan subong adlaw ti nagatinaas naman. O nga daw hindi naton iya makabanan maintindihan kung nga mo ini ang sitwasyon ta, no, after lang sang holiday, no, sang Christmas ti mo na tinaas golpeada nga nagtinimbuok ang aton nga kaso. Pero ti sige lang ang importante diri iya makabanan, no, nga ti fully vaccinated na kita kag ti hindi bala kita hindi bala kita ng pabaya, no, sa ato sa ring tagsa ka mga kaugalingon. So ibalaon na karon niya makabanan sa aton sa ring pagpakalagad ang interview naton sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, ang chairman sang local ITF diri sa may syudad sang Bacolod. Kag syempre, no, mga dugang nga mga requirements karon kay syempre panugyan, kami nga gawta, no,
sa kay Councilor Israel Iseng Salanga para sa aton nga mga OFW. Samtang duga pa sa diri nga mabarita kaina na check naton ang syudad sang Sipalay, no, so kunano ang ilang na sining sitwasyon pagkasunod iya makabanan sang sining o kon kasunod sang pag last no ni Bagyo Odette sang talikdan nga Disyembre 16 ka Disyembre 17 diri sa aton sa may bahin sa probinsya sang Negros Occidental. No, so ano ang sitwasyon na subong sa banwa sang hinubaan? Di man og tapos naman ang termino no sa alkalde dira no si Mayor Ernesto Estrao kay ti laban-laban hindi pa 100% gid nga nagbalik ang supply sang kuryente dito sa ila. Kaga at the same time iya makabanan no ang sitwasyon sa Mapumuloyo tiambot kuno kabalik na tanan Mapumuloyo sang banwa sa inubaan sa ila si tagsa-tagsa ka mga puloyan di nakahatag na to iya makabanan sang kuana no sang mga corrugated sheet no ang talatapan o kon ang pamunuan sang probinsya sa Negros Occidental sa pagpumuno ni Governor Bong Lacson sa mapektado ni Bagyo Odette di mga corrugated sheet no na pang-atop na bala ini no nakabalik na sila muna kita mga Pilipino no kay mabato kita sa makalamidad mo so hapos man lang kita magbangon no basta nga ti agyang kita makabalan sa makalamidad diri karon sa aton sa may bahin sang pungsod Pilipinas no kabalo kita magbato iya makabanan no kay ti budlay man nga mapaapektar kagid ti natural calamities ini sa gusto ta sa hindi malabay gina diya sa aton. Kag may isa kita ka issue dire makabanan sa banwa sa inubaan ang ining kuan bala no ining pagluthang patay sa isa sa maginapayag ati community or political organizer no sa dito makabanan sang banwa sa hinubaan nga ini matapos ang ati ini sa ang ginluthang no ang ining biktima gikalala kay Ulysses Insik Mahinay no sa direktan sa nga semana sa tubang sang iya siring puloy-an no sa organizer ni siya no makabananti daw temprano pao nano ini politically motivated na ini pa ni election related incident amot i-check tani og sano ini natabo kay ti basi bangin kabahin bla ini sang una nga kaso sang election related incident ang election period naton nagsugod na diri sa may bahin sang pungsod Pilipinas sang talikdan sa Enero 9 tuig 2022. Samtang pilapay mabalita mga impormasyon ang makabanan ang Police Regional Office 6 no ang nagpaginbulahan no sa bahin sang aton sa ring mga kapulisan diri sa may bahin sang San Carlos City Police Station. So ti pagkadakop diri sa high value individual o kon SBI no kag nakuhaan dumduman nyo to no nga nakuhaan sa kapin sa 10 million pesos nga shabu dito sa may syudad sang San Carlos. So expectaron ta nga mas mapabakod pagid sa aton sa mga kapulisan ang kampanya sang ang kampanya against sa illegal nga droga no nga mo mani ang numero 1 nga kampanya sa administrasyon karon ni Presidente Duterte. Central Negros Electric Cooperative no may pahayag man makabaran sa siring pagparigayon no sang pag-energize sa mga lugar nga nasakpan sang Seneco sa District 1, District 2, District 3, District 4 kag District 5. So pila na ka porsyento no nga energize ini ang coverage sa makabaran sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Boloni naton iya makabaran sa ato sa pagpalagan sa report karon ni Bombo Rainsel Pama ang chairman o kon in charge no sang co-op promotions head sang co-op promotions iya makabaran sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco si Ma'am Malu Parroco. So kagati syempre duga pa isiri karon nga ma-impormasyon di man sa aton niya para tuntunan. So buong may mga advisory ang pinaka-mamos na tundri with regards sa alert level 3 nga nagsugod sa last January 14 to 31.
So ang original nga pagbukas ang multi sa una 10 to 10 ang pag-enjoy na to, no? 10 o'clock sa aga, tob-tob alas 10 man sa gabi. No? So everyday ina, pero ti may mga adjustments ini mga kabanan sa sining 10 o'clock sa aga, tob-tob alas 8 lang sa gabi. No? So ang 18 years old and below, hindi gidya pwede. Nga makasulod sa mall subong. So amo na pagkit sa executive order, no, sang aton sa ning alkalde sang syudad sa Bacolod, EO ni Mayor Evilio Bing Nordia. No, so sa EO kina i-flash ta lang bumukim, no, ang EO ni Mayor Bing with regards sini, no, kay may mga restrictions na makita ngari kita sa alert level 3. 18 years old panubo, no, kag 65 years old pataas, no, ang hindi pwede makasulod sa mga malls, sa mga nagabusong iya makabanan, no, nagabusong pero may comorbidity pero i-allowed ini, no, providing ati ini sila ang maga-obtain o kon may kinanglanon mga essential goods sa kabing bakal bulong, no, mabakal sa makuan sa grocery nga tido ay nagid abi sa sang suguon sa iya sini nga puluyan. Ang dine-in aton subong 30% capacity na lang, no, ang aton sini nga dine-in sa indoor, no, samtang sa outdoor iya pwede kay maka 50% no, sa outdoor. No, so sang una ti na notice naton ti medyo nag-enjoy kita, no, last December. No, nag-enjoy kita yung makabanan to sang last December nga ti ang tanan naton balang magiho daw as in ara nagtay sa normal bla, pati mga toddlers to, no, infants, toddlers, no, ara sa mall pero naga-face mask, no, do ko nami man to tani last December, no, so good kita last December 16 bla, no, to 31 kay ti nag-enjoy man kita to sang alert level 2. No, ang sitwasyon naton sa bahin sang tiriktan sa nga bulan sang Disyembre. Oh, so ti pitik sinta so ay kitaya gid sang nang kwandiri sang pagpangaman. Oh, nagtinaas ang aton sa nga kaso. Ang iban nga din nagasiling tinano iniman. Oh, scripted kay ma-close to 2 years na, no? So this coming or sang November patag una-una gid, no? Nga nag-spike ang COVID dito iya makabanan sa bahin sang pungsod China, no? So ti kun isipon tagi na pagsugod ya sang COVID dito sa China mga duwa ra ka tuig pero nagsugod kita di lockdown, no, sa may bahin sang pungsod Pilipinas. Nagpatuman gid bla kita sang enhanced community quarantine, no, may lockdown kita so nagsugod to March, no, March 15 or March 16 I think. Oh, no, nagsugod atong lockdown. In the middle of February, dito na sense na naton nga ti daw ma-pandemic kitas ni. Ma-crisis gid kita, no? Sa didri makabanan. Oh, so ito gina-expectar ta na ina. And ti natapos ang 2020, no? Kadto naman kita by 2021. Oh, natapos naman ang 2021, no? So subok rin na kita sa 2022 January daw may malain pang planos COVID. So ganito ka scripted na sang aton nga kuano nga sitwasyon diri karon sang COVID sa babayan sa pungsod Pilipinas. Kung isa daw makapamangkot ka man sa gulingon mo, no? Di naghalin ini nga figure. Ti imagine, no? Subong figure naton pilang record to subong 37,000. Magamo sinido di ni mapatihan ng inyo no, do sobra-sobra na niya ti gin kondisyon ta nga daan ang mind sang tawo mo, no, with regard sa sining Omicron, no. So pero ti hindi ba gid ni siling yang mas makahalali sa aton, no, nga lawas kon vaccinated kita, no, with regards sa Omicron. Ang lain na kuno galing sang Omicron nga ini kay ang transmission grabe, no. So ang National Capital Region o kon NCR tinaka-experience na, no, sa community transmission sang Omicron. Imagine, no, 39 gani-gali, no. So subong adlaw, no, record naton is 39,004 nga bag-o nga COVID-19 cases.
taas pa to sang una to sa nagsugod kita iya pandemic nga nag-isikyo kita, no? So sa ato na matag paramati, so mapati pa kamo sinisig ko nga dito ka sobra-sobra na eh. No, ako na-notice ko lang niya, no? Na-notice ko lang kay siling ko gani dako ang posibilidad, no? Nga may ara guro ginisang buot silingon, no? So isa sa mga duda naton kabalo kita nga election is approaching. Ting ano gidbing mahimo ni Kumilik, no? Ano gidbing mahimo ni Kumilik? So gid sa Kumilik na masiling ka nga sila ang mayor subong ka silang hari subong ka eleksyon. Ti karon kon imo na bibala ni kun imo na birason. Ang aton nga COVID cases subong nga nagdinamo, no? May mimo sa Kumilik. Mambal labi ti mga kuan naton mga politiko sa pwesto, no? Sa iti ano pabayan tani? Nga magdinamo pagid ang kaso, no? Ti ano na lang tas ni. No? So patanda-tanda naman ni siling ko gani may ara gini may ara gini kabaylo. Pwede ta man gani nga dudahan ng DOH na. Ang Department of Health nga nagasiling kita pagwa sa mga data, no? Kada hindi minsindihan ti magsiling ka NCR ti pwede na gani makalokalo nyo da. No? Sa National Capital Region. Ti lang tawan ni Brang Bacolod ay tagani gawa sa Sindi, no? Kakaso, Negros ti ligad lato na kasi 5. Gipedalom nyo dayon sa alert level 3. Kung di daw ka tinunto, di ko hindi mapatihan daw tinuntre. Siling ni bro, roll libuon, siling niya, hindi na niya Bombo Pons tinunto, tinuntre na ning ila. Tuod man, no? Too much. Para sa akon, ti siling tagani, bla, kung tindugan talang bla, ang aton nga opinion, kag panidugan siling ti, bisa kung ano pa, no? Nga, mga unano pa nga mga tawag sa gani ng variant, no? Nga mag-atake di sa to nita dapat kadlukan sini. Kay nga no? Kay fully vaccinated na ta here comes the booster shots, no? Niya naton. Kaya mo man yung panlaban naton mo so makabatsyag na lagi kita according sa pila ka mga naton dao, no? Pila ka mga opisyal ta. Sa probinsya, ambal na Tony Diaz. Sa city, ambal ni EOC Director M. Ang, no? Ambal gani nga ti sa kutob sa mga nalatnan ni nga nagpositive nga mga frontliners, empleyado sang gobyerno, they are all experiencing sang mild nga mga sintomas ti ubo-ubo jutay ubo, no? Sipon, kataro, mo lagi na, no? So pwede gani maka-home quarantine na lang ta. Di bla? Pwede na kita nga maka-home quarantine. No? So mo ni karon damo lang kita magusot diri mga kabanan mo. No? Kag damo lang kita nga ti daw mga senaryo bla. No? Yan naton. Not necessarily nga ti why ko yan pati sa COVID. No? Kuya nagapati ko sa COVID ever since pa. No? Nagapati kay kuya pero galing kay ti mo lang na bala. No? Tuig araw-araw pa nga ari ng vaccination sa aton. Ginasagad ta pa iya ka bibi ini, no? Ang COVID. Di ba? Sa mga fully vaccinated, tabi, anong mga living testimony nyo da? Kaya kita makonsider as survivor kita isang COVID mo. Survivor na kita isang virus. Pwede na kita makonsider nga survivor asang virus. Tabi, anong mga experience do? Anong inyong komento, inyong opinion da? Now, with regards sini? Hindi ni bot silingon nga ako nag-campaign ako sa mga nag-against sa COVID, ha? No? Kaya may matawo di ang mga Bertoldo, no? Nga hindi kaya among mapanindugan. Ako yan nag-react lang ko ya subong, kay too much, no? Hindi na basta-basta ang mga ining tama na ni, no? Nga pag naton pag hatag sang pabugat sa aton sa nga makotoran, may no lagani na, no? Kay way man nagtaas ang krimen, no? Wala man nagtaas ang krimen sang ari kita iya sa pandemic. Kitinas because taon hadlok man sa nadlok man gwa, no? Ang pila naton, no, sa diri makabanan, kamakauturan, no? Hadlok man sa magwa. Because ang COVID, ti amo lang ng pasalamatan ta kay ti hindi makita iya makabanan. Or I mean, wala magid nag damo,
no, ang kaso krimen, no, wala magid nag taas, no, kay ti because man sa kadlok sang aton siri nga mga kauturan kay sa aton nga mga pumuluyo. So mula nang pasalamatan ta, no? But going back, sa this is too much ta, no? Para iya sa aton, no? So pwede na tagani silang makapakamalaot, pwede na tayo pakamalaot, no? Sa aton siri nga mga kauturan nga ti naga kag sa gobyerno bla, no, nga naga-dirihir sa pagpatuman sini nga ti daw especially nga aton nga national ATF nga daw hindi nagidyan sakto, no, ang ila nga pagpatuman sa sining nasambit iya makabanan nga mga pagsulundan diri sa aton ti ga-abrace sa taga ni COVID case ta subong Bacolod City may 83 lang, no. Samtang Negros Occidental, 143. Pero ang 143 ni Negros Occidental, hindi niya silang alarming. No? Kaya nga, incorporate mo na sa 12 ka makasudaran, Component City, kag 19 ka mabanwa, tagpila na lang ang kakaso. Sa kada banwa. Kag sudad, ti ang Bacolod, ti silang ka 83. So, ti kay, kuwang kita di mo, no? Bilog kita diri, no? Sa bahay niya sang sudad niya sa Bacolod. So amo ni na-notice naton. Ti nga nga narabot ganiti ang Okta Research believe yun siya daw katanda gid no. So kung pamagutoy mo ni Okta Research anong ma-prove nyo dra, no, sa inyo sila nga pagpaligayon sa pag-research da, no? So ma-prove ninyo nga ti napaktan nyo ang mga kaso, no? Garagakalanabo or I mean ang kadamuon sang kaso, no, napaktan ninyo. So anong nabulig sa Okta ni? Tidugangan pa sa pagkauya sa Philippine Genome Center nga lantaw mo ng imakabanan ang Philippine Genome Center na ton ulihi man magpagwa sang resulta. Ti patay na ang kabayo. Nablaban nila aanhin mo pa ang damo, no, kung patay na ang kabayo. So ti mga observation ta lang na, no? So siling ko ani ti subong dapat ma-encourage sa aton makuturan, no? Nga ti pwede na tayo medyo makapahalog-halog no? Sang aton nga giho, no? Kay ti bisay sa alert level 3 kita diri, no? Pwede ta Japon magkampante. So gamay ang kaso tadi, no? So that's why iniya precaution malang ni, no, sort of precaution nga ti para nga maghalong kita, no? Pero ti ang manami subong maniho ang sunod tang topiko, no? Kay daw nagaginutok, no, pila man aton sa ka makauturan, no, kadto sa mga vaccination center sa mga kabaranggayan la. Imagine ta, even sa mga malls, no? Amo pa na siguro ang isa sa mga rason nga ti tawo da medyo kwanagid kampante na bigad sa sininga kay importansya sa bakuna. Ang chairman sa local ATF sang syudad sa Bacolod, no, si Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, mayong gabi sa imo, live sa Bombo Radio Bacolod, upunin mo si Bombo Pons. Bombo Pons, mayong gabi gida sa imo pagsalamati. Yes, Vice, salamat sa sininga tempo, ano? Vice, as chairman sa local ATF, no, although aray na kita sa alert level 3, no, starting January 14 yesterday until now, so far ti dirigil tawo no mo unata sa anong imo observation sang gimpaidalom kita bay sa alert level 3. Yes, Bombo Pons, again paidalom kita sa alert level 3 asa sa tapos bulan tungod ang kaso nato nagsaka. Hindi lang sa aton, no, bilog nga Pilipinas. Kita Bombo Pons, tomorrow magwa siya no bintay 1 naman ang kaso. No? Nagsaka niya siya tungod nga nagkumpiyansa ang hindi lang kita, no, bilog nga even ang ibang gurong kalibutan mo Pons, ang kumpiyansa bala wala na duwa ka tuig na wala ka Christmas. Daw na merry-making of 13 kalipay kaya ang COVID na naog. So, na spiky what ang kaso. Ang aton di observation mo Pons, ang konsolasyon na kalabanan Bombo Pons asymptomatic.
Oo, wala may ginabatyag. So kung wala ka may ginabatyag, wala ka inom na bulong, wala ka gasto. So atong ginakulbaan tang gulpi ka lang may difficulty breathing, gulpi ka lang wadan hangin, hospital ka patay, daw nadula na itong bumupons. Oo. Tungod, ang suliton ta, ang nagakalatnan subong, vaccinated, so hindi ka matamaan. Kalabanan bumupons sa symptomatic at mild. So, amo na bumupons ang aton pasalamatan, no? Ang aton hospitalization na naop, so asymptomatic. Di ang aton observation bumupons ang nagabusong, kuanggid ang kadamo sang gabusong ang positive tungod siguro bumupons sa tidwa na sila sa sulod sang iyatyan. Siguro ang immune system niya manaog or ang vitamina sa lawas ya ang immune system niya nanaog, no? So amo na bubupon sa mga obserbasyon naton sa mga kaso naton. Okay, no? So diri makitaan ta daw kanami, no? Vice bla na pamatian ni gati mostly sa mga nagpositive mild ang batsyag nila nga mga fully vaccinated man. Yes, bumupon kay kung daw tanang kaso lang sa kay kataro, kundi daw ordinaryo na lang siya. Ang base maabot ang adlaw nga daw kataro lang siya kundi mayo kay tiway ka man kuno ay ka simptomas or mild, hindi ka pala bumupon sa magastuan, hindi ka kinanan oxygen, hindi ka mag-pneumonia. Amo man ang nang delikado mo kung mag-severe di man pneumonia ka, wadaan ka oxygen, hospital ka, dako gasto mo, patay ka. So kung amo ning plastanda sa aton sa mga obserbasyon nga asymptomatic kag mild, pabor ina. Tungod bumupon sa biton ta, vaccinated na ang kalabanan. Oho. Okay. So sa alert level 3 naton may kuan kita, no? Nang may mga restrictions sa kita vice, no? So I hope nga wala sang may mag ulo bla, no? Well, bumupon kung nakitaan mo si Mayor ang iyang EO, wala iyang wayle korban, wala siyang ang korpya mo mangyapon tungod na kung himuon ina, si damo naman nga pumuluyo sa mga anudra, damo negosyo manira. Ang amo lang na bumupon siyang ginaayo nga pabaksin, pabooster, siyang kwan gini, sunod blas protocol, distansya, panghinaw, mask. Bumupon siya ang grabe ang acceptance ang pumuluyo. Kamudamo naging nagapabaksin. So, dako ina nga bagay bumupon nga makarecover ta. Kanti inibla bumupon siyang ila pagbako nga pagtuon. Nga ini kuno ang kabay pa nga matudtuon, ini ang Omicron kuno. Amo ni siyang madominar sa tanan-tanan nga variant. Nasabihin daw ko na lang siya, ang actually, ang flu, amunin ko ang kaso mo. Ang flu, bumbupons, kuha siya, makalalaton eh. Kanotis ka kung magsulod ang kaso sa sulod sa aton panimala maubos kita. Kaya ang virus, makalalaton mo, transmissible. So kung ba't din kung ordinaryo na lang siya, hindi ka makulbaan, hindi ka magastuhan. Correct. Okay. No? So muna sa makalalaton, ano? So anyway, I hope no nga ang Omicron this would be the last ng kuntani nga variant, no? Kagway na bala sa may magtuhaw bala vice? Yes, mo pons kag ang nagapa booster ikaw. Mapa-booster ka tungod dugang protection. Kag bumupon ang bag-on ilang pagtuon subong sa World Health Organization. Na ang AstraZeneca lang niya ang may alibyo o kung may nga makaaway siya sa Omicron. Iban ka pili, Pfizer, Moderna. Pero ini sa pagtuon sa mga scientist naton or sa mga doktor na ang AstraZeneca mong may ibato sa Omicron. Ako AstraZeneca man ko Mas
mas mabakod siya sa Omicron. May ara siya ingrediente na makaaway sa Omicron. Bauti daw ka buwina sigali sa mga nakapa-vaccine sa AstraZeneca, no? And ang AstraZeneca isa ni sa mga ginbakal man sang syudad, de Blabais? Yes, sa ginakuan man, ginagamit man, even sa US daw ginakusar man. Oo. So, kaya muna siya Bombo Pons, no, ang aton sa public, bala nga nagapamati, after 3 months, pwede na kita kapa. Siya pero mild, upon, asymptomatic. So, ang tao, nadula ang kakulba siguro, kasi ang acceptance Bombo Pons na saka, kay sobra na ta 100% ang nabaksinate sa target kaya na Sa herd immunity. number mo. Oo, nga number sa i-vaccinate. Sa February, gani Bombo Pons, basi i-allow na ang 11 to 5 years old. Oho, sa vaccine ha? Oo, basi. No mo ng announcement na nabasahan na. Oho. Okay, bauti dumayo ina, no? So, manang hulaton sa nato, no? So, bangod sa sining pagdagsa, bisan din ka lang guro ni Vice, no? Nga barangay sa Bacolod, amo gining mga sitwasyon. Kay na na-check namon to, Estefania, Buwas mo po sa Boulevard, pertinadang resistance. Oo. Jutay lang din, pero tomorrow, ang estimate mo ito sa 200 na mapa first dose, ha? So, acceptance mo po taas na. Oo. So, sila ko Boulevard, ano na ng mga barangay da? 15, 16, 35? 13, 14, 16. Okay. Anyway. Yung sa reclamation, balang part sang amon barangay bala. Oo. Take one na 13, 14, 16. So, kadamo na siyang gusto mong pabaksin. Oo. Okay, no? So, ti mo na ning aton kay because ng pagdagsa, kabay pa nga ikaw as chairman sang local ATF naton, tanan ma face mask gina-vice, no? Kag hindi maginutok kay ti damo kita available vaccine subong kay balo ka ang physical distancing, dapat i-observe tagi dinhi. Yes, Bombo Pons, ako nagbisita ako sa SM. Ayala. Bombo Pons ang tao. Shoulder to shoulder, ay social distancing kung gusto mo pa vaccine. So, gusto man tayo natin i-disperse, but wala kita mahimo, no? So, ang buwasya, si Dr. Sorongo niya mong magkadto sa purok. Okay. So, tingi bandaway na nagpabaksin kay kung pabata or ara sa Changi. So, mas epektibo ini ang on-site. So, si Dr. siya buwas ma-visit sa Purok Boulevard kag siya upod sa mga vaccinators naton mang-vaccinate dito 3 to 6. Wow. So, tining ginihimo iya sang syudad sang Bacolod, dugay na niya, no? Ang national government gani daw bag-ulan nagpagwa to ya sang directives nga ti dapat kadtuan sa mga balay-balay ang mga kwan, ang mga wala pa na pakunahan pud diri sa Bacolod. Ya dugay tanan nihimo kag damo kita di mga strategy para nga malabot ang aton ni herd immunity. Yes, Bombo Pons, and that is dako na contribution sa pag-hagan-hagan sa paglat na nai. Okay. Vice? Yes, Bombo Pons. Sige, no? So, ti kabay pa, no? Ang mas badamo pag makakuan sa ni maengganyo, no? Ti mo ning ginahambal tabla nga libre ining bakuna, no? So kag sa mga workers naton siguro do sobra 90% naman sa mga workers ta ang nabakunahan diri sa Bacolod. Kaya imagine kung hindi kayo mo yung magpabakuna, ikaw yung magasto RT-PCR test mo, tagpila nga daan subong na. Yes, Bombo Pons. Kaya mo na ako personally din nagkuan man ko na pa-booster ako Bombo Pons. Okay. Ang booster, isa lang na anay ka-shot, no? Isa lang Bombo Pons. Why pa siyang second booster na advice?
Okay, sige. Anyway, Vice, so anyway, nagalibot man kami adlaw-adlaw no sa mga kabaranggayan to check sa sining mga vaccination program man, no? Supervisory section sa Bacolod, no? Alin sa national government. Kadto lang ko kadali sa imo, Vice, nga kuan bala ang ining report nga na kuha man namon sa field with regard sa mga salakyan ba device nga da why na kasunod isang 70% mo makita anta subong niya fully or 100% ya ang pasero puno ya ang mga salakyan nila kung maximum abe no nga capacity nila puno ya vice mo so ano bing kuha naton sini man ano mga plano ta sini about sa sining observation namon. Correct observation na bumupon. In fact, may nakabaton ako mga messages na was na. So, report na sa bitaw. Kanda tani sa aton bila, although nga sa aton bila mga drivers, intindihan naman ang nanatamaan sila sa mga bigad. Na baka puraot din. But, namin ko ng ilang pasayro, protection na nila bla. Give and take bala. Nagsakay na siya ganin sa imo kay ang imo salakyan leasing man mantaw da siya. Pero tani bot online sindiana yung pasayro kag ang driver na concerned ka sa pasayro mo proteksyonan mo sila. So ang pasayro ta nagsakay sa aton. Oo. Kay may kadtuan na siya. Ang dati gaanda man na siya. Parehas man siya driver. So kamay pag-give and take, sundon ta ang mandato bala. Na allowed sila 70% mo. Galing kay ano, budlayan kasi na puro, no? Batani ko na lang. Insindihan na, ibla mo bukon. Correct good, no? Kag ti ang luwas na no nami kita ni no kumatap tad ang BCPO dila bitaw kay kusa do sila gani gapati sa bitaw naton ini ang bitaw ta do ay bitaw head subong kay ginrelieve man no police siguro vice ang task force disiplina nato sa Sir Julingo pwede gini siguro lihog nato no direct yes mo siya daw sa Monday do mabalik ng task force. Oo. Ibot naman na sila kag Manaway. In fact, sa mayor may instruction na gani na advisory sa kapitanes naton. Ang ila task force